Ya malo faafetai toe faatalafatu lenei taimi o le taeao o le tatou atunuu e o le tatou tala o le tau o lenei aso pea faapea na ua faatalafatu i latou mafuta mai luga o le tatou pega tafailangi tatou Facebook ma le tatou YouTube lenei taimi ia maisi o le tatou app a e o le tala tau mo tatou Wellingtone ia o le fai mai le vaaitau le aso ia e toʻulu timuga ia i se taimi o le auli ia e vaaia le matolelā inisi o taimi lona uiga e la ia toʻulu timuga ai fōlinga mai ia o le whamele vai tau e mamafa timunga whaasolo atu i lea uli tātou Wellingtone. Ai wa ia le matalo lai nis taimi. O le aso atai au e whapena fō i tutusa lei manei ma le aso ia le vai ia le matalo la a wawa nis o taimi whapena fō i le aso lulu to e fō i mai timunga i le astofi e pei o na o lo ia le vai tau. Timunga ka piti ia whapena fō i a wairurapa e a wawa taupo whapena fō i Marlborough whanganui ia mataronaki le aso. Pasolo atu mo tu isaute fa tal fatu ma lo so fu manu le ta ya fo ai ole tara le tau mo utou ne sone le fa mawina e va ai le mato le life apena fu kala stete o Queenstown tadine man ima kako ole malulu ole mo tu isaute e a mata mai le tasi le ai Queenstown e lua in makako e fa le ai e kala stete e lima ne le sone ia e wha fo i taniren, ono winga e whai asi malulu ne ta yao. Ia ele tu sam le malulu leo te wha alonga tua i neva yaso i Samoa. Ia ai o porilua, o le malulu ne ta yao. E valu, o le maulunga le mawhanawhana le ea se fulma le lima Wellingtone, valu le malulu le tau nei se fulma le wha le maulunga le mawhanawhana le ea. Ai o le mawhanawhana le motu i saute, ia a mata mai se fultasi, lea iai Queenstown o atulunga le se fulma le lima. Pasolo atu ia pia le tātou atunuu le nei aso, e langi le leile aso lua se furu lima le mawhanawhana, o le vevela le whamawina e lua se furu ma le fitu. O suwa i fiti, a waoa le nei aso lua se furu lua le mawhanawhana o le vevela le whamawina e tolu se furu, Rarotonga, i Cook Island, a waoa fo le nei aso lua se furu tolu le mawhanawhana o le vevela le whamawina e lua se furu ma le wha. O le malulu o Lower e valu, o inui mata e fitu, o hapahat e fitu, ia Wellingtone lea e valu, ale mawalunga le mawhanawhana le ea, ia a mata mai lava le se furu whale, ia Wellingtone, ia whaasolo mai pororua e se furu lima, se furu ono e hapahat, ia se furu ono fo i Lower Hutt. O leo te lenga o tūlanga la ele tau moni sila ato le nei aso o le tele lava vaenga o le atunuu, mai se lava le motu i mātu nei, ia o le olu eiti munga i le aso, ia o le motu i saute, ia e pei langi le lei, ia Blenheim, ia o Nelsone, ia maina i motueka. O le a ngoto i fola le fiafiana nei, le toe se fultasi minute le tu lai ono, i le fiafiana nei, oso ele la le taio a taio, i le toe tasi minute le tu lai fitu. Ia e whaatalo fatu le au whangota, pia whapeo nei sauni so whaivale nei taio Wellingtone, e pē le tai au nei 2 minute te ele fitu o lona winga o lea ua pē le tai mo tātou Wellingtone sua le tai le fiafiana nei se fuluma le 3 minute e te ai le tu lai tasi o le au whangota i porirua ia e pē le tai le tai au nei le toe se fulu 3 minute le tu lai se fuluma le lua i le auli nei sua le tai le fiafiana nei le 25 minute te ai le tu lai ono o le talalana le tai ma le talalo tau mo i tātou Wellingtone le aso ia ao tae ao, ia e mo atu ai le tala le tupe, ia mo i lātou e lafo, ia lātou tupe i Samoa, mo atu le tātou tala le tupe, mo le aso a tae ao.
O le pamilianga wa soifua ma safanau le aso lua se fulu ma le lua o kuso manuia tele lava tau wa soifua o tau na soifua mai le nei aso fa manuia tele lava le atua ia ma ia fa popo nisi tau sanga stele mo tau ia ma fa popo fo il malosi ia war fianga i fi au manga duenga manuia tele tau wa soifua asu ana lau tusi le tusi atito na mata upo e tolu alona fai upo e fitu ina ia tau ami o tonuina ila itatou ilona lava alofa tu noa ia fai tātou masuli e tusa ma le wha moe moe i leola e wha vavau. Tito e tolu, lona fai upu e fitu. Ina ia tau ami e tonuina i tātou i lona lava alofa tu noa. Ia fai tātou masuli e tusa ma le wha moe moe i leola e wha vavau. Manu ia tele o tō wa soifua, e o le pese nei moutou. Manu ia tō wa sofana, manu ia tō wa sofana. Manu ia tō wa sofana, manu ia le atua. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hip hip hooray! Ia tala falava o smel fa fonga o tala fo tala fa sol pito lo langi o to atu mo le ia so tatu dia la selu sfunu mo le lua o le masina le nei o kuso le solta usanga te siono lima fa ta siono lima fa le aso nei na tau nuu ai te tonu o New Amsterdam le tangata sua fa ia Jacob Parismison o ia le ulu i tangata iutaia ua malanga manofo i te tonu o Amerika. I le aso nei na taunu ua tausanga e tasi ono lima fa. O le sol tausanga e tasi fitu o na tūla wil ele ai le malanga le tangata so e nuu nei o kapiteni po Captain James Cook na taunu i poteni pe i te tonu Australia. O le aso nei le tausanga e tasi valu faiva o lo famawina i le tala fasolpito e fapea o le urua i os fainga le na whaonga i le vate atea na whaonga i le tunu le Austria se tasi o taulanga e ta o le City of Vienna na fapea na whaonga i Paluni ia whelelea ia Paluni ma whai mai e inunga i nā le taua i lunga o Paluni e leo tātou i lona ni vai tau ia leo whaonga e lalangi va ale le tau e tau ai ma ilalo pomu ma a upenga malolosi ai pe na fama wina o le atunu le Austria na whaonga mua lava le taimi na ia ile aso ne tausanga tasi valu whaiva o le sol tausanga e tasi valu lima tasi o le urua i talonga tunga vaa leo le America's Cup na whaia le sol tausanga tasi valu lima tasi na manu malo ai le Youth America o le sol tausanga e tasi valu ona wha se fulu lua tunu uno mai te tonu masainia le wherenga ta o le Geneva Convention o le wherenga nei ia ili mata ita ina ai ia le whainga o nei me o taua e umana whaile taua ai e tula whona ia i taua e pe ia o fia ai o le al whainga e whai ai ia pango ta o le taua a ora le taua o le al me tauna whai o le wherenga nana sainia le so tau sanga tasi valu ono wha ili mata ita ina ai ia taua i le vāo mālo. O le asolta usanga e tasi iwa o lua e eire company ta vale Amerika ta o le Cadillac o Motor Company o le sona whawhaina te usanga tasi iwa o lua o nei ta vale taunga tā tele o ana maketi o Kanata ma Amerika ia ma Saina. O le asolta nei te usanga e tasi iwa tasi o
na maua ai mapu e vaelua e Japani le atunu o Korea. Ea na pule ai lava leo Japani a Korea se i o mai lava i le tau alona lua o lalangi e le nto e wha mamulu ai e Japani Korea ma vaelua ai Korea i matu masaute. O le solta usanga e tasi iwa taudu sifuma wha o le kapteni tauta ua le au kirikiti Australia o Peel Woodfull. O ia le ulua i kapteni ni kapteni le au Australia ta alo kirikiti. E wha alua ni champini a Australia i le lavama Engilani i le tamisanga vole le The Ashes. Ia o le sola na tupu ai mo le taimi lona lua. Ia pe na champini wha alua i le tunu Australia i te ta inga kapteni le o Peel Woodfull. O le aso nei i le tausanga e tasiva fitulua na whaate ai le nuu lea o Zimbabwe. Ia mai le whaalapatonga o taalonga Lolipeka ia ona o ana tūla fono whailonga lanu. I le usila i le aso nei tausanga e tasiva o noiva na unua i whai ai le tauwanga lea o le Young Farmer of the Year po le whai whātoanga televou o le tausanga. Na whai ala lea e le tufanga whailonga le na whai e le South Pacific Hotel i au gila ni tausanga te si iwa o noiva. Na manu māloa i le whai whātoanga o Gary Fraser. Ia mai se nuu e tau o Suana Noa e tawhane o Kala Estete Sawai. O le sol tausanga e tasi valu iwa valu na tu māloa i mali e tola o pepa i Samoa lava. O le sol tausanga tasi iwa tasfa ia na au atoi falani i le taumwhainga pelitania mani usila ia na whamautu ana vaenga au tono no mea New Caledonia. E whapea ua soso atu falani sosoani a New Zealand i le taumwhai e tutuli e se maisi a mani mai le tātou tono o i le vai teimi le o le taua mua mua o le langi. Ia le tātou i lori unga ia nao e se asi a mani. Tātou tala nātou e maua le whapoponga le teima asani i whaftai lava. Amanatu ia so lava la uatea Ile mawhai na ngalo e ui ualeva Sa tau mawhai e matua so taru manai Lenei Samoa uai una e tu atasi So far, inai tua Salato wa samai le vao fita So far, inai tua Ile alo famoni ia Samoa Tau vivi ina maua so ai pasili Ao aia le matangi uso e whailonga te saili Le ngalo le alofa ia sulu lo sulu na titi Na e maua la ia ole ala e anga i le tini So far, inai tua
le upu ia seu o le manu atanga I le ngalu Wala ai nei Samoa o se manatu Manatu I lo ta whaamae nei te iwa malepe O na tangi ai mea o le fatu Male ele ele Sofa ina itua Salato wa samai le vao pita Sofa ina itua Ile alo pamoni ia Samoa Samai le vao fita Sofa ina itua Ile alo pamoni ia Samoa Ile alo pamoni ia Samoa
le nganga fia te toi whaatalo whatuai i le pa ia lo tātua tunu le amtango le neiva ia so fau i tiu te whao mga luenga. Ai alo maia i se whao poponga le nei tala i mea lo tutupu i lo tātua tunu i Samoa. Ia whaanga waaina ala la whanga, wha mausa li le loto i whale, ma wha ma ite le whaatupula i o le te mau ainga. O le sini au tū le mata i alo lumana i manuia o Samoa, na whaai loe le fionga le tamai tai minista o tupe, le fionga muripola ana rosa mō lio. E taula i eise manatu o le whontanga lona sa fulmaltasi, a le whaaputu ngā tupe a le UTOS, mō le lumana i manuia o tangata Samoa lua whelua sa fulmaltasi, lua whelua sa fulmale lua, e o atu lua whelua sa fulmale lima, lua whelua sa fulmale ono. Sau no le fionga muripola, e lima ta ia la au tu wa ave ia ia le malo la na wha mua mua. E na ia mawhai o na au sia moe mitinga le whainga malo fau. O le wha le liho le o ati na al soifua ngā lau tele, wha lau tele ino le tamau ainga ma ngafa tau lima ina. Saunga le mu ma le wha tua ina o pūlenga le lei. Sio manga ma le pui pui e ma sui ngā le tau, ma tūlanga i ngā ruenga le malo ma tina e te tele. Whai lol tamai tai minista, o le whaabua mua le whainga malo fau, o le atina ina leo ainga nuu mala le whanga. Mai te le tonu muripola, o le soifuanga lau telo ainga ua manuia i nuu mala le whanga, e manuia i foi e ka le sia, ma o le manuia foi leo Samoa atoa. O le whaatupu tele ina mwhalau telo le tamau ainga ma ngawhatau lima ina atina SS i te tonu nuu mafiu anga. E iailon tele tonunga, o le asao sao el whaatupula i o le tamau ainga o le atunu. Na toi wha amanatu e le fionga le minista o tupe, le mafua anga ma le wha moe au tū na whaatu i nai e le whainga malota luai, le whaaputu ngā tupe le UTOS o le tu i nā tu leo awa nomo tangata nu umo Samoa, e au fia i tangata taito tasi ma pisinesi, o whaalapo putunga e bei au lotu, o ni maftanga SS i te tono nu umafiu anga, e whaawhainga luenga i nai a lātou seleni mō sa lātou tupe whaasili. E tolu vaenga au tua whaai loe le fionga le minista ma le pulenga le UTOS, e manuia ele au whai unite, mai e whoilun talitununga e te lele sa o nei seleni, i le ngalue ina o le tamau ainga o Samoa. Mo mua ia whaawawina pēo na whaalauiloa o nanga le UTOS i te tono nui tua, mai e si tia tūlanga whaalauiloa e whaatino le motele i sa la whai, e au fia e male whaalawi lo mo tātou tangata nuu, o tō fia mo ngā luenga whaawai tebi whafo. Lua ia whaatupula ia le numero tangata whai unite e le ngata i Samoa nei, a ia whaapefo i matātou tangata nuu lo au maui atunu i whafo, e au fia e se sa ili ilinga i le ono whaatu wina lea, o le whaia o se whainga pa anga mani ofisa li UTOS i New Zealand, Australia, ma Amerika Samoa. Ma ainga lona tolu, e a tangtanga i pēli UTOS il nonoa tua tupe le au whai unite, e ni whaalapo putonga mani ati na e wa mauti noa, e whaale tono la tau tu langa tau tupe, ma le toi iaise se le ni e toi foi mai iai. O le avel whaamua mua le fionga le kovana le malo o Amerika Samoa malana whainga malo, e le tele o mau mafui e lai te o lo whaaluina pēle luluina ai o le moto, e afua mai maunga mua mata na toi o la e vai luluu, wa whaalau i loa i ono fisa whaasale lau le tae au nei, o le awhaia se tusi le kovana ma le whainga malo e momoli mai le fionga le tamaitai pa le mi o le malo Samoa, o le ale taunu waile la whelua inga na tu e tali malo ai Samoa e le masina fau se ia iai se aso. O le whelua inga le ataitai o whainga malo e lua, e peo na whaalau i loa le fionga le tamaitai pa le mi o Samoa, le fionga fia me Naomi mata afa ina ua taliu mai le whainga malanga le motu i sasae, o le afa atala noa wili ili lo nisi o mata opo, na amata o na whaailu le whelua inga sa tadi malo ai Amerika Samoa. Ai o le whelua inga na whaia i Amerika Samoa ta itai o malo e lua, na whailua le fionga le tamaitai pa le mia, o se whelua inga e whaamasani ai, sui o Samoa ma Amerika Samoa. Ua tautino le fionga le minista o le pulenga o malaiva a lele a Samoa le fionga olo fiti a fuava ai. O lona fina wina o le toe te tala i leo le malaiva a lele i whangalii.
O le whailua inga lea na whailua i eita ita i o malo e lua i Amerika Samoa ma Samoa taluai. Na whaoa nei se whanonga mai le malo Amerika Samoa, e mana o mia lava le te talo whangali e whaafai ngō fia mua lātou whemalanga inga, ai mai se tūlanga tau pēsi nese. O le nganga foi le tasi o le fina ngalo le fionga le minista o le company va alele ale Samoa Airways, ia le atinuu Wayne so i alo. E vave atu whangali i mo whainga malanga ma whela ua inga o le mamalu le atinuu, ai mai se lavo tūlanga tau pēsi nese. Whailo le fionga olo, e le ise tūlanga wha le tonu i elmalai va alele lenei, o tūla fonofo i le saunga le mu ma le malu pui pui au a inga o lo tūla tāne iai, e le o maa maa ilwa ai maa walunga le pule ngomalai va lele. Ai sa wha ilo manino fo e le fionga le minsta ia olo, e wha wau pēo na toe te tala le au au nanga, a wantu pe maua mopi sinese, mo le vao Samoa lua. O le mahe ai o le toe tāpe nanga ato o le malai va lele, o le a mauti noa ai le lei ato toa, mo le toe a matali o lana tautua. So no le fionga le minsta, o le atu ina to fo i lea fautuanga le kāpeneta mo se aso tala whengai, e toi te tala ma amatalia i ngā ruenga maasani o le malai va lele whangalii. Mai o le toi te tala i o le malai va lele whangalii, wa mauti no ai le ta atia lo le malai va lele i ti avea, o le a le loa po le ale mea whaia iai. Ua tōwhia le fionga ia leota wha amatua inu ali e lua salani, o se ofisa sili o le matanga ruenga o le ofisa o whainu mera wha amawina Samoa. O se tōwhinga na i tautino, o se wha amnianga mai le tua mo ia ma o se miti fo i waloa tausanga, o ia whina wina. O le fionga leota, ua 5 tausanga o le soifua mai le fio anga wa vau i sa vai, ua whae poipo i le whalitua ia Ferita Simanu, mai le fio anga sa le ilua, mai toa whao la alo. O se tala anga le tamaya leota, o se tamari isa amata whainga ringa mai le tausanga ia fiv sa la wiva sa fulmalua le malo, e le whatoa mai ai o a wha te tele sa a fia isa mo o whamvalilia, ai whatoa mai a fo i leo lana vasenga sa fultolu mai le kolisio Samoa. A unga lue ai mai le vaitau ia le fionga ia leota mai le ofiso fo i numera wha amawina, sa awina atu le matanga ruenga ia tunu i whafo moa o onga mo leono va yaso, e le masino iula i afiv se la wivas fulmalilua, e le vaenga le SPC. O ia o onga sa fito i tonu i ngā luenga tau su e suenga, ma le tu whātasia lo reporti wha amaumonga i tu tino ese, ma mata whaio i tau ave le malo ma le talito nungo le larolangi, o le fatu lea o so se atunuu, o le sao ma moni o wha amaumonga e au ina mai lea taimi ma lea taimi. Sa ngadue foi le fionga ia leo te ngā luenga wha official mtanga luenga tupe i le afiv se la wivas fumalifitu, au le lua afe maltasi, na whidwhilia ilo o ie avea mo ofisa si ni au tupo le principal officer. Te leisi vaenga o nanga le malo sa ngā lua i le fionga leota, ai uato fia nei, avea mo ofisa sili, o le pulengo le ofisa o foi numera wha amawina Samoa. O tala fowia, manuel amtango le neva yaso le tātua tunuu, whasoi foia. Talo falawa o telefou le si fonga le mua i Wellingtone. O le talamu o mua, ua iai nei New Zealand i le o ngāru tonunga le mu o se tūlanga whainga tā ona o le maurunga o le tau o le soifuanga. O whainu mela ua whaai lo mai i se ripoti le vaenga whaasale lau le News Hub na ta ua mai ai le si tia mawae e fitu tesi ma le 3% o le tau o le soifuanga ai ele ai se si tanga whaapea o tongi o te ngata whainga ruenga. Wa avea lea mo mafuanga o le a whahina ai o mea tautupe a tangata o le tunu. O le teimi nei, wa le o toenga whatia e se tongi e se lau se furu afe tā lai le tausanga ia le tausinga masani o se ainga e to o whātangata i do tonu o Aukilani. Wa le o toe maua fo i nei aso se ipu kofe o le flat white e lima tā la, mai ua matua mau o lunga lawa fo i ma le tau o le penisini ma le sua ue utu ai ta wale
e pei ona iai le nei taimi. O le vaenga o pito taunga tā lava i le taimi nei, mo se ainga to o whātangata e pei ona whaamau mauina. O le tau leo fale a moise lava i a ai de tele pei o au kilani, Wellington e makalai stete e launga te sia umai a inga o loo tongi i a lato mo kesi, whapea a inga e mautu tongi i fale o loo no nofo ai. O whaamau maunga mai le mano ua i loa ai, o le tau se fale mautu tongi e tonu ni potu moe i au kilani i le taimi le nei, e tusa o le fitu se lau iwa se funu tā lai le vai aso. A o Wellington o le tau o se apartment e tolu potu moe i le o ngātu tonu le lau mua e valu se lau fast fulu lima tā lai le vai aso. Makalai stete i le o ngātu tonu o lefo i a aitele o le tau o se fale mautu tongi e tolu potu moe e lima se lau lima se fulu tā la i le vai aso. O isi vaenga o mai tau ina le matua taunga tā lava i le taimi le nei o le itule a fia i le tau o mea tā mafa o i loa i se suenga sa wha te uteia e la ofisa la fonga. O le tau o mea aimo se ainga e au fia i le urunga li iwa se whanau e tolua e tusa lea mo le whase lau se fulu fitu tā la i le vai aso. O Wellington e tolu se lau iwa se fulu ono tā la i le vai aso a o kala e stete e tolu se lau lima se fulu tolu tā la i le vai aso. O lo o tūmau pēa o na wha mamalo pulenga o taimi o whalabala whaafosei i le Ayo Nelson, whapele tūmalo Marlborough, i le tumutumu o le motu saute, ona o mawhatianga e mawhua mai winga lou wā o le tau. O nisi o waitafe i lewa enga o le tunu ua whaamawina i se tūlanga o pito maurunga ua o iai i le mamafa mai ai o ni tā whenga. O le aso sa nafi sa whai ai se whonu tanga whala wai tele, sa awai i a pule nuu o lewa enga o New Zealand, whapea i sinia mana tau e to mai whaabitoa i ngā ruenga o le sua vai, a toa mo matanga ruenga i se ese le maa lo, e whaatala noi na ini fuafuanga, mo le toi whaale leia o mea sa whaale anga ina i lo longa ma tā whenga mo mawha i le vai aso ua ma vai atu. Whaadia mai i lefon tanga e le tamaita i pule nuu o Nelson o Rachel Rees, o lo o whaia tūlanga umatala whea ngai, e feso swani malango na wai i tangata ua whaina ma le anga o lātou whale ma isi mea to tino ona o lo longa nei. E manatu li tangata i pule nuu, a tonu o le a tele ni tau sanga e tau mo whai ai, e toe whaafoi le tūlanga sa iai mo mua Nelson ma pito nuu uma, wei longa na mawhatia i tā whenga ma lo longa. E whaitau se lau la whai tangata na ave se mai mo lātou whale, ina ua whaalega ina i lo longa, ma lama ti ailo lātou saonga le mū, ona o solo ele, a toa ai fo ima tā whenga o le waitawhe o le Mai Tai River. Sa whaamawhaina le pule nuu, o lo ave le whaamua le pulenga, e maise o ngā luenga la vea i le maa lo, i le vave o na toi whaafoi o tangata nei i o lātou ainga, i se tūlanga saonga le mū ma tā la whea ngai. Sa whaalia stasi o tamana a wai leo tanga, o la ua monona to lua ua whaalega ina no la whale, mai ua le aise mea to tino tasi o toe ua ta fia e ma whaatama ia le vai ma le palapala, ua toe o le van o lo o toe o lo o mawhai o na mo moe ai. O le so o le atoe whaaua waisu e suenga whaapitoa o whale uma sa whaina ma whaatama ia i lo ngama ta whenga ato ai masolo ele i Nelson. O la whainga o whale ua whaamawina sa whaatama ia e lima se lau fitu sifulu, ai ua lua se lau waru sifulu whale ua uma o na asia ma whai i aisa i li linga mai ea. O le iwa o nei whale ua ave i ai le stika lanu mu o le whailonga lea e le ma whai o na toi no whoi e tangata ona o le onga o mea ua whaatama ia ma whaaleanga i nai. Ua wha vai mai lona tau whinga, le wha tonu o le wha lapo tonga, lea ua tu wha tasi i ai kolisi o matata SS New Zealand, e wha ingoa ina o le te pukenga. O ia lea o le li soafa i a Stephen Town, na wha vai mai le tau whinga CEO o le wha lapo tonga tele i le vai aso na tua na e tunei. Wha ilo mai wha pēr o le li wha tonu na aveni o na so malo lo, mai sa maua pēr lona tutongi, e o i le se fulu tolu awhe tā lai le vai aso. O se lipoti mai le wale sifasa le lau New Zealand na tā uai whapea. O le whaalapo tonga le nei o le te pukenga
tele le mau whaafita auli wa di ali mai ai, a o tau whai ina ia o i le whai unga le tausanga, ua tu whaatasia uma iai, a onga o matata SS po party tax, ai whapea fo ia onga whaapitoa mo suenga whaate konolosi, a toa mwhaalapo tonga e whaafoina wa onga whaapitoa tau matata po o le Industry Training Organizations. O le alia i mai o le wha vai ngā le li whaatonu le nei na whaelo mai ai le sui o le partia le National mo mata upu tau wa onga le tamata i whaipule i a Penny Simmons te le lava le mau visili o lo fia mal malama ai i mea ia o lo o te tupu ma leo whaalawa i tele ina mai winga i le mata upu le nei mai o lona ta awhi da tau o na whaia i aisa suenga mai ai a le ofisa o le tusi sili a le malo. Whaeiro mai le li min stawa onga o Chris Hipkins o le whaapotonga o le te pukenga o se tasi o atina e tele a le mano. Ama e tele mano noa ai le mau whaafita auli o lo o te tupu mai ai, ai o lo iai le whaamoe maurunga e le tau o na masuinga ma lia ia whaale tonu i nai masina o luma nai nei. O le nei whaapotonga e tusa mo le se furu mo le tolu afe le a whae o lana au whainga ruenga. Mai na whaalia e o i le se lau miliona ta la se va ngā tupe o le apa pe ngau i le whaai unga o le tausanga nei. I leisi vaenga o le tātou tala, ua whaalia mai e le vaenga o le tinei mū ma ngā luenga la vea i taimi o whaalavelau e whaafo sei o maa ia e whaonga ina i telefoni whea vea ai whapea laptops ma mea ula ai le vape e ono i aini tūlanga ma tautia e a diari mai ai mai te taulava o na whaonga ina ma le whaai tete e ta ngata uma. O maa e aduai masini nei e pei o na ta ua e ta ue le ngana peritania o le lithium ion batteries o masalumia na mafua mai ei se afi le ana mu ai le whale o se ainga i au ki lani. E whapea o se masini e vili ai whaopo o se drill e alu i le maa whapea na pā ma mu ai le whale o le ainga. Sa whaero mai fo e whapea o le tolus fulima i le nei o mu o whamaunia na mafua mai o na o le aitu ainga o maa i le tausanga le nei lua afe lua sifuruma le lua. Ta ua se suisi ni o le tinei mu mga luenga la mea i taimi o whaalavela e whaafuasei le fans o le rei o Todd O'Donoghue e te tau i tangata iei masini e aru i tu ainga o maa whaapenei o na matua whaai tete i le whangaina o ia maa i lunga o ni laulau ma tafa o ni mea whaingo fie o na mu. Sa wha mawhaina mai a whai e mu ai se whale o le mea o pito tā ua lava o le mauti noa e o uma i whafo tangata e mai se whale ma ia mawe o na whesota i atu i le tinei mu mo se wheso soani. Na pa u i le lua afe tasi i le se lau la whainga o mai fau o le koviti i tua i le lautele o le tunuu e tusa o whainu mela ma wha mau maunga mai le mita ngā ruenga le soifua maloloina mo le aso sa ananafi. Sa whailo mai fo i whapea e whase lau tolu sifuru ono la whai o tangata sa tongo fitia i wharamai ona o le koviti e au fi ai tangata e to fitu i te tonu o potu e tongo fitia ai mai au pitu sili o na tia ngaina po o le ICU. O le fua e valesi o tangata maali liu i le whaamai i te tonu o le vai aso ua mawai tunei e tusa lea ma le se fulu i le aso tasi. O ma liu fausa whaamawina nafi e se fulu ma le lima. La leo o atua nei i le afe, valu se lau lua sifufaa la whainga atoa o e maali liu i le whaamai koviti i te tonu o le tunuu talu le whaamai. Ai o le au whainga lava o tangata New Zealand ua maua maa fia i le whaamai koviti talu mai le amatanga ua sili atu nei i le tasi tesi maleono miliona. Sa whaalia i luma o le komisi o lo ngafa ma le suesu eina o sa wanga e whaasanga i tamaiti sa i lalo le tausinga le malo mani e ka le sia i aso ua mawai e whapea e saule taimi o le atata waiona whaamalo sia i e whaia onga e tau te tala ma male malamba i le ngangana atoa maleanga nuua Maori. O ma mafa suesu e ngā lea komisi i le mafu anga o leo pito to o tele o tamaiti Maori sa i lalo le tausinga ma le wainga le malo ma haafia ai ini sa wanga i aso ua mawai. I le mori mau o le whaatonu o le komisi o ngā luenga whaafaya o ngā New Zealand
o le whalitua ia Leslie Hoskin I luma o le komisi sa ia tawai o le teimi nei ua mana o mia pule a onga ina ia wha maonia ua wha le leia le malama o whai a onga I le ngana Maori le te reo a toai ma le nganuu le mātauranga Maori. Sa ia wha mawhaina mai fōi o loo wha taua ma wha mawha le komisi o ngā luenga whai a onga ia lea vahenga ma le wha moe e iai le taimi o le a wha lango ai le maua se tu spasi whai a onga I tau mai ma le anga waa whai a onga I le ngana a toa ma le anga nuu o Maori. Ta ua fōi Leslie Hoskin o le tausanga o mawaya today e tolu se lau se furufitu la whai a onga sa le I mawhai la tau na wha malia ina I tu langa nei o le anga waa I le ngana ma le anga nuu o Maori I le tonu o New Zealand a toa. O lo whanga solo I le taimi nei lo I longa al komisi sua le malo e winga I ngai o inga mai matanga luenga e se le malo whaalapo tonga e a fia I sawanga whaasanga I tamaiti ma talavou a tō matangata maa tua se yo I la so luas furuono o kuso. O le waiaso le nei e o nea I luma o le komisi I a sui o le matanga luenga wa aia tamaiti le oranga tau mariki whaapea le matanga luenga o le pui le ofisa o le komisino o tamaiti whaapea le ofisa o le komisino o sulufainga o le matanga luenga o tangata Pasifika, matanga luenga mo mata uputau Maori le te puni kokiri, whapea mo le komisi e pūlea I a ngā luenga ale malo le PSC. O le atu lai luma le whaamisidonga I au kilani le so, se li ina loka I leo I le sa mamolia I le ave ta'wale whaatamala, ona o le se o le awala na uia e lana ta'amale. Sa lipo tia mai le wha le tonu I le pitonu o Green Lane, ina ua moli mawina le anga I atu le ta'awale le nei takata I le itu o loo o mai ai ta'amale I le vaenga e whasota I ai Green Lane ma le motorway, po o le vaenga hoi le ta'ua le on-ramp e ofi ai ta'awale I lunga o le au o le tele nu me le tasi. Na wha ai loe le leo e tele ni wala ausa o lato maua na lipo tia atu ai ia se awe ta'awale I le se o le mea na ui aila na ta'awale lea na iu ina whaatu ai Samali. Limas fulurua te usanga le matua le nei tangata mai na whaalia mai leo ua tāwhia ma ua molia mai o le atu lai luma o le whaamistonga ai o le mesili o na tāua e le ai nisi ta'awale na lawe vea ai I le nei ngā yoinga. Ua tu ina mai eise whaautuanga mo awe ta'awale ina ia mātāla I teiwi uma iai I lunga o le ala tele. Ma le tala whaaiu, ua maua le isi ngā luenga whaua le li I lesa avea ma whaia ongo le leina I luma le Olopeleki o John Plumtree, ai le lewa nei taru na wha malo lo mai lona tofinga sa iai e le uni la kopi o New Zealand. O Plumtree ma le isi whaia onga lango sa iai e le Olopeleki o Brad Moore, na wha malo lo mai o la tofinga ona o le tūlanga le manuia na iai le Olopeleki I le taimi o le ta'alonga le tamisanga ta'amilo, ale au la kapi mai ai alani I New Zealand is taimi e le ima mao tu nei. Taimi nei la le o maua lawa no Plumtree e ngalue ai o stasio whaia onga mo le uni la kapi ale tu malo le mana ua tu mo le tamisanga o le NPC le o lo wha ngā solo I le taimi nei. Whai ungara nā o telefou. Malova tail whawhanga mai le atinu na ua mai atu le whauponga mo mua tala whau matala mai Samoa ia e pe ona whawhanga iai toi whawhanga I le tulai wana whauponga ma le tulai sifuru ma le lua ua lua sifuru 5 minuta tia nei le walu sifonga lau mua Wellington ma le tātou kurame le atal tai au ea malo avue malo lava ioi ia le tala fia le manuia lava Wellington mo Ia te lo foia o lo manuia so se vai ngolo langi no mami fasa longa. Te lo nei tatou aso fua ma Australia, Samoa, ma sinu lalau. Ia Amerika ia o nei latou aso sa. Latou sa. Laua te lo aiwa o tangata lotu. Ia mal mo latou le o lotu ia le mai mo mai fa no ma tatou le tio le taia. Lo fa te le tout por la mema. E se ma nei o le lotu atu o mai sa ni ngola o vela tuto na ia le na to ale vai ngala le o le lotu a sa un fale le imo se me o fai ala moi ia la mo moi ia
ia finga tai ta tele la lu tapo to mo ato tapo inga le na no fa sa fale le se to na usa ya sa o le ia paul me va pe ona weta no tu fale ta tu ia America Samoa ma America ma Hawaii le i ta pena ina le ma tu tuila Samoa ia on sai le na o me ai o le ta ia ole ola ngana tatu ia so ia a faile lot ia o ia sai ia tata fu ia mo ia mo fa tonu to ina a usu lo pese fio lotu a wal mato fale yeso ia i te mato no fuso e tu mato fale tafta fol falsa ia ole pe fa tonu nga va na tata le no fu e usu lo pese lo na lua fu elo le ia wa ile tawo site ia te fo fola me fa no wa te na umma tu sa ninga la ia na usu lo pese lo na lua fu a fu tu sa ole le tawo to ina so ma le fe tawi ia ai ava pela e o tratele no fole a e lo le el to ina fiel o lo ave lo mo fe fiel ia ma ia fe lima fai tawo tu o wi to ele pale tunga to o wi na ia fu ciao le ia ia se fu nga sa mo ia so te no pu te fai ni vai te mi ia o te lo ai no mo te fai vai te mi tele na o fu le foi o tatu lo sa mo ia so tau le tata o fu au lo fai mo lo ia le tala fia o le nei aso yo lo manuia tatu tu nei moi le foi tau ma fana e te lo foi lo fa penal nai tu tatu tu ia lo wala foi le tau fai ngona vai aso e pe ona mo la wina foi le mo tu saute ni so no fuanga o matua a fa nga ina lava mo to ya inga e foi tatu Wellington e foi ia a wala na a fai o tapunia se manga ala na te anga ya tuile nei tai au ia mfai foi na fai no mai mo tatu watu no nai pe malanga ya tu na manga pe ia o I tau le si va nga le no ya tu solo nga ile wala ia ia para o foi le wa poloka ia wala ia sa o le ia e o le telefo yo va nga o tatu ia na fa ina I solo nga pala no tim ia o te lo wa fa ina foi ma fa fo na ia inga dai la to mo isa o le ia mo tatu wa ia le lo solo nga le das ia mo wal fia io e o fia le ia sol me sinan ta ua a mangalo malo fa tu le zilesi na fia tatu na luenga a fenga lunga fia ia ma ai fia tal no fia ni ta yao a le ia o ia wane fo nei aso ia ona fia le ma we tatu nei aso ia ma no fa fo mai ia vai ngare America Samoa le tari mai esa mai le ia ma le au e te loi na mo le no e tare no foi nei ai nga America Samoa fa ngol vai es mata fo ia ta America Samoa tu a mata o fie na wale tu mo sa e pe a fu e vai tai mi ma sen tu wala o ngau talu ia e mo ia i tai mi nan le o fata a pe ole mele o fai Samoa le a tatu tasim Samoa mi Samoa fata o ino ta fa mo mai sa ole la mato I te fa mata o fie ya nu o fio anga o mata anga mata fa le foi la fai tu ila tu mama to au le to mata o fie no winga ta to o Samoa to foi na o tu ila ta fa a me se la ta to o mi tu fo na New Zealand e le so visa fa ya la tua tongi pase se so permite ala to pas tongi pase se ala mane e le tau fa permite al mana ya na ta tala lo lam fanga di ia Yam toa o wala mana wa tua tua so tuila ya toi foi mai na ava ye fale inga nei ta funa le na sau ya tai na mai au te fa ta we na wa le anga te finga la to me mana ya yo ai foi tama vo inga mai asia ya tamana ma wale le ya la to sa pa ka au ta fale ka pu na videos ya tu lo vo ya so I ale fa inga se senga o ka di pusi man tai fa ya na la ai pusi ma tai fau ia mo meu vai mo tau fe turi to ta se I mai nguto pusi to tongi to no me la fai me so yo nai to lo ngawilo o to ia ile fa pe na nga singa tau ma fa samo na fa te mani mo fa ma ku kalme ai no fale yo ya manuia ta ha yo a fa valu na fa na wa onga manuia la va onga la ya to le ne yaso mo sta ile fa ya onga tama le mate ne le pio ta o ya so ta o yo e pio ma yo vai levo mai un manuia fo yo fa manuia fo ile tu ai ya ma o ma mo ni fa na pito sini na le to anga ya a fa valu se fa la mua ta to pese
Wa o mai le taimi a se I a inga I Samoa mai si antunu o le Pasifika. E mawalo a varoa te malanga I me se si pele I ante oe. Pea e manumalo I whailonga ale DJ Sal. E lua whailonga I se ina I le whai ungo le masina. E te anga va ai pea wha tausau top up tolu skultala pe si antu e lafo I Samoa. E mau fo I lua varoa pea e whaonga ina le click cake specific. E lafo ai sau tupe telefoni DJ Sal I Samoa tonga mawhiti. Va ai lua varoa I misi te malanga I Samoa ai to tongi le DJ Sal lo pasase. E ia inga ole nei wha bitoa. O le whaasila silanga mai le Universite o Vitoria I Wellington e. E manatu ua tūteinu o manaia, wa laia na fo ngā waa sangisangi le so, au a lea ua puni vai ali, ai toa I muli vai o vaiola loutou soifua, whapea so mātu ola, I le lofa pule soa ma le pule toa lo tātou alii, ia tū maupea le vi inga I le tua, ai le I tala utu tufu ua pei o le tala nei le tulangi lea, e mua lava ona o wai luu whaaetete I o pa ia mau sā, e pei o le tala nei le whailo inga nei ta whau poru. Whaatu lo watu I o pa ia wha le tala le lei I tama whaasau o le langi I le pa ia o lau whai ngā ruenga te tōwhia le tua mau tōwha le tua. Pa ia wha le mālo mai o nāo se I o nei u. Ai te nane I o pa ia wha le atinu u I ainga matama. Tama fo I ma ainga, le usonga ma malu atu mua ma pule, I tu au ma le ala taua, ainga I tai ma le wa au whonu ti. Sua ma le vai whanua, fofo ma I tu langi, sa ole ma sale au mua, ma le lau niu na sai lua. A fio le la au na amotasi, to o le fale ula, ma upu ya te oele manua tele, tu lou lava. Wha ma lo le soifua manuia, wha ma lo foi le langi ma tafi. Ai I le awa tele ma le wha alo, o te wha ailoa tu ai le awa no whai ngā luenga tu mau, o le matuo whaiva o le tō wha manino, lecturer, teaching, I te tonu o le mata upu tau Samoa I le wha au manu Pasifika, o le porkalame mata upu tau Pasifika, ma le mata upu tau Samoa, I le Universite o Vitoria I Wellington e. Ua o tu ina atu le nei whaasilanga ma le mi ngau tele, mo le whailo atu I se tasi, po o nisi e sila fia e anga waa mo le to finga, a wale a o ina o le ngana ma le anga nuu, I alo ma whanau au tō waa mai I le Universite. Mole e sila ane I whaamtalanga tā mau mai e inga tusia o le ngā ruenga, e pei ona whaapipi atu I le nei whaasilanga. O le aso ua whaatulanga ina e whaangata ai I a tusi tāl sanga mō le ngā ruenga, o le aso fitu o ke topa lua afe luas fulumane lua. We are excited to announce and invite applications for a position in Samoan Studies at the level of lecturer teaching in Va'o Manu Pasifika, School of Languages and Cultures at Te Herenga Waka Victoria University of Wellington. Please pass on to your contacts and note that the closing date for applications is October 7th, 2022. O le te talo whaiwhi pea, ia iaileanga le lei ma le lofo le alii I whaiva ma tiu te uma o lo la vasi ma whitai tunga mo lo tau pa ia. Maua sa mātou mālosi e wha awa waipea ia ngā ruenga I te tonu o le lo mua. Whaftai, sa inia le nei whaasilanga e lupe ma te sila whata au awha le au sāli lo, Dr. Sadat Moyava, o le whaiaonga o mata upu tau Samoa I le Universite o Vitoria I Wellington. Talofa tamma teni talavou wa o tono pilongi a whaio te mawhaio, e te mawhaia fu. Si ufonga lau mua I Wellington. Malova tai ua toi luas fulua minuta na tane o le tula eva taimi ni sila nei ia ai toi fa malo atu nei taimi malo lava le mafuta mai tatu o tunu fa malo atu fo ngā lue I la tolo ngā lue nei taimi ia te lo le ava pe il tanto lenga lue ala usa uni alu sa mo il fa ngor tausa si più le tangata pe le sa vali lungo ia mo lango no fia le le mingo la Pela sa mai lunga lea. Pe vole le o nga luenga uma ma mafai le ma mafa. Tua mama, o vole la lu sa mo te fa o fa ngol tausa. Ai sa. Ya fu ma mau vole le ta pena le le. Ia. O no le wingo le tala e ta pena.
ia ua nei staff aoga uma le fiafia pe a pe a le lava le sele ia ua le tala na le tatou talasua ia so ia taunuu ua tololo malaga vai le faafeloaʻiga ua foi leai mo loutu ae uma lo loutu ia te aua faalogo fe mai ua lo le se so toe alu a le fata taunu me nafi a le ale utau no mai ni fa mai sole ale wo meli mai ale wo tala no mai no Facebook fa mai o le lo la so no wo te fa mai ta mai tio na wa tau no watu le lo fa pete lo watu ya wana i mawale folfola ngare se li ina sa une ni zila tata no wa meto pu le vola la nga i tato se voile ya faile le ya sia inga da ine ya folfola ngala ta malo mai no tu lo sa mo lau mai lo yo fa se o me ma eu sa mo fiu vai le mas fiu se ele va pior to tau yo le ngale le ya mo folfola ngale tau ai sa si ke anu mu wal pisa a gale ya se sia o au wal fa sa folfola pe vola ta to yo la o fa inga fa pe o ele te la sa mo o la tu sa e te la toa ai o fingo fe au yo mta bit ta fa no fo i e te au lo fa ya la batu o New Zealand la le sai so se vai no ya to lo ta usanga le ya se be tupu yo le o Facebook for la ina to no al ma fa na ya le no tu pe fai tonga fiti ma vanga le jamo ono fu nga sa fai le malanga mua ya le to ta usanga le foto ato atu ia le ama simo tau nu ne na le woterin fa ingo matai e tangata Samoa le to tele o tangata ini fa ingo matai tu fa folfolanga ia te fa e watu lo fa pe mai va ngani Samoa ia le foi la sau ia le talenga ia folfolanga ia la au ale fa enta folfolanga o to malanga mai ma to malanga atu au ta vio vi pe a tupu ale ai ya ua la vale fa ya vai la tele o foi folfolanga le o tau nu vai la tau nu una fia vai mo le va no na vai ngani Samoa o to ina vai mai ja ia wa so se mea fa mai ia watu vai le watu lo tua o va le tala le na vatu i telefo le vai so le te nei tu so le se no foi mo me o fale fo i e to te wo yo to loa a umilona te wai ai le watu a ve to loa o ye lo le ya te tower company le te fa tawina to yo loa le la na tupu ye ukilan ya ai wo le ainga le te wo la to loa ya wo fiu le fa tali fa tawu ya se tala fa no te le tala so o fa tawu le si ainga o loa le ainga le wo le watu ave ya mo wo to no ya tiro ma liwo le tamite to loa so ia o le ainga la lea o le ua maua e o tamiti a sia o le ainga ana o loa ia na oi ko rea tamine e le ta ua mai la po ko rea matu po ko rea sautela ua tangata la io tangata mai a sia o toi o ia o toi o se finga ta so o la to fula ia ono sana no ful fale le sai o loa le o la to mata ria fa pe o oi a le ua e malatu aves e tu io o mea fale i se no fo fo ile da tu sala wo fiu pe la o anta company ale o mai o mea fale teui pasi le taimi te le to sa we pay mai ma ave o me ia mo lo leva no tanga fa sa we mo la tupe o me la nan tupu to fa ta wat o me la inga le fa ta wat o lo ye o le o mai a inga mo ia no ia mo to no la tupa o ia tino mali o le taimi to o lo na winga le na matu ia le taimi taimi na sele le o ia ia le mo wane la o ko le la o to fo le mo ia mo ti no ai wala nu ula e la fa ko re matu e sala fo la le ti la a fa ko re sa ia lo inga le sala lo ti pe solo a tol fo pui ia wa asia lam to ma fa la to fa sala fa inga tatel e le telefone na va tu ne ta ya o le tau so fuanga o le wa fa tu sa ne tanga tele tau so fuanga tau tatel so fuanga tato fitu te si male tolu pa sene usi iti el tau le o langa i New Zealand ia a fuala ia i o le tu mautu tongi alu lunga tau o soifua ia pe o na i vae ngai o le mea si lia i le tu langa lea o la i loa e le malo le mea le tupu a wa fua isi atu no le langi pe si no le o pe Bangladesh e le ngana sauvo telefo le leina ta vale pampensi tu sa lai do le malo o le isi la to mem fen fat
Ya o tātou, le alau te i loa le tonga tālu soi fuanga, o mea la i lau la tō whaia. Ia. Le ua tu ila lo le tau le whiwa i pasi man fo afi. Le ua maua mai le tupe vo le tonu masina e maua mai ai. Ia le fo ila le vaso le so tofi e to, vai fo ila o count na la sa ila tupe. Tu whanga tupe le malo mo la tau ye. A leu te vetu tu whanga tupe le. E ono anga va ai mai la tau ye lunga le fitu sifuru a whio la tau tupe le tau sa. O yo nala to e sui le. Tu so la ua matana va ai fa mai le fe tau i mo lisi tangata. Ia. Ia. E pio le talala na, ia. O le tele usi fa maduanga pe yo le, ia wa tatu ile mo le benefiti. Mo le pensione la matua. O le peimeni fole le winter tau marulu. Ia. Ia mo le tele usi fa maduanga le malo ni e mai so soni le tau so fuanga lu tatu. Le fo mai tau ina le tei mo mana ia tau le pensin. Ia. Wala u feo lolo. Mana ia. Pe a foi valo anga na fa mai le to sa lu to tala. Ia tem nei la ia le o mana ia le nei tei. Ia o tu alu tu fa sa vili tau le pensin ni ia. Le ai u lawa fa ngalia le pensin vole mon le tei mo lawa ma tau tau mo fie mai. Fa ngalia le mai taluana na fole le na si pensin i mal tei mia sa ia i tau sanga mo vai le fa alu vale pensin. Se le tu fa ngalia ni tei. Fa ngalia ia tei mi ma so ma. E ula mai no lewa. O lewa vole le version te nei le na resol te na i fui mu mo. Ia a mai tot nei fo ta au tala na mai. Ia len fa alia le bulenga fo le mu nei Wellington. Ia na fsilingi la fai telefon televisi. Pe fia ni a inga na wala watu le taimina lo isolo te i New Zealand to. Ia le to tele ni a inga to luasful lua a inga na wala watu. Ia lana ia ila to da tape na ina. Ia. Albane foi na longo le foi mula tulu. Ia. E sa uni le oni te wa fa ina se si te mina lo so. Mo leva tene tang sa foi mula to to. Ia me se na le vanga le si vanga la to so te ole mana o ia to fa le ia la to me fa ngal ben. Ia sa o le me fa ngal ben ta u atel. Ia do solo tu pe o ma o le fa le ia la itang to ngal ben. To noa. Me se foi mu. Ia wa fa pe o ele fa ngal foi mu a unel se me o tupu ie o te fu le ta filta to ngal ben o le do solo te foi mu. Ia. Se fai tai au pe ato foi mu la tonga lo. O te fu nga fa pe na mo le ngai do. Na. E o le pe le mo le se o li na le fa sa la wo mana se ki le mo la wo ta uni pua me o mata. O to foi mu. Fu le mo. La o ta te te mil ta ma fan na. Ia. Ta pe na na ya nga le mo le wo li na. Le na fu mu. Ia fai mo le so na mo ta to pe fa ta to. Tala lai tamai. So, se tape na mato dia tape na umu e aso. Ia, tunu une fai tele pe a pusha tele ni umu ma. So nei tape na le umu to fai tai au. Ia. Fia pu au le umu au. Ma moyo au talo. So la sa uni la tau le umu lo. Ui el fui mu le umu so. Olisi vai rafa mana tu tatu tu. O ifia sa uta fa ni uzila. O le taimi tonu nei a vele le visa. Taimi nei a e mana ia. A o le vele visa. Fai ngō fia le alu le official immigration la ia pia. Ia. Tala noa mau i wham talaka. Te la to le lei o nanga i la tolo whai ngā le immigration. Siri ia wha peo le oele te fia sau po le tamā po le tina. Ia le siri i wha mole po aia i ngō visa. Pura le umi whatari. Ia. Ai loa e vavave e umi in whatari. Ia la folo le afo. Le sponsor le vaso nei po le vaso le. Ia. Ia va ven fanga yo i wale o mai ki Christmas. Ma lo va tai. Ia, o le Le minute yo. La tala no fe la pepe fa la lo mai le o nanga titi sa mo se fi le tolo. Ia ma loa mo to lo ma lo fale ia mi o to mo la to fe ngal wenga ma lo fa ma los. Ia. Ta to ye America Samoa fa tau tu spa ia. Ma ole o ta fa le sa no fo le fale. Ia, se vai foi ngal wenga fa vai taimi. Manu ia la ngal wenga la fenga i mo to. Te le lo to sa o te no ma inga. Fa no la version te nei va to foi wa fia me se soi fu o se ta se fu tama itai. Ia, Australia. Ia me foi na fa mana tu tu na fe wa inga ngo ala awala. E se awala sa mo, e se awala tu no. E se mau. Wa la wala sa mo ma wala ni.
Sa nei mai se Australia ma Amerika yo se pela tele le vale. Na tonu. Tu pel tanga tau le tunu na velta vale. Ma le semia. Me foi le lo ma na va mai fa pe tato tete e. O pe ole vai ngala no pe ole fale o tel fu. Na tonu ma. Ja, to is 40 minute tsa reiva. Nei fa fia ni te mo le tsa yao. Ya, ma lo fa tai fa fi fianga le tai ha mo le penino tia fau, fie fo lo mo la vano tal no le fianga la peptele tala ilene. Ya le fa lo lungo titi sound di sile nei, ya mo stato ripoti so fo mo ni na pepe ma non so fo. Ya, fa felo ya tu lo sunga tu foi, le nei foi tai me le tai au, ya, tai nane le fa fong ta poa ya sa mo tono la mo Wellington. Ta tonu ya o lo mo wi o to le ngale le ma lo fo lo ta to mo tai sili. Ya, whenga e foi matiu te mwhaiwa a matai nei aso. Ya, o lo manuia whaftai, ya, o a mani nai tu, o whea foi le tala no mai e. Ya, o leu te sa mo le taimile nei, ya, iale malu o le tai au, ya, pe tau wha malu mai foi nei au, ya, ta tonu lava, ya, pe lava foi vai aso te nei susulu mana, iale la, ya, tau le ni fōringa timu voi le, ya, a tonu whitau i le foi mali tau le mo o iele to tele le wa matana malanga mai, i le ngatai fōntanga, ya, o si singa fōnta fōnga mo nei ainga i Samone. Lale se senga o le malo si whawhawina i na ua e tu ua New Zealand la unganu, ngā latu inga lue mai Samoa. Ya, o tu fute loe, e tu sal pisi namal pisi nei, ya, e paule le tūlanga iai, o swinga la voltau, e se mane o mawhanwhana nei teimi a tonu, ya, sa whea ngai lava o taumati munga ma tūlanga vo o le malulu ina, ya, o nei, ya, le alava e mane ia lava le usu ngā ruenga i taia o mai le se pole malulu vo i lea, ya, e o lo whanga solo lava fo, ya, tātou ngā ruenga i nei, e le ngata tātou titi sao, le ava pena vo i tātou tālo whawauta peona i ele tautua le tātou Pacific Fort. Malo. Ya, mo ia le tātou whalau no, wa pēr vaso nei, le tātou se, le tātou ia, le tātou whamoe moe.
Ia, mantua tu fuerta pokala mela stofi. Ia, ola toi whamanatu atua I lava I nei o tātou paanga fōi. A whai ele I eisau entry tonu le se I vai aso le nei. Ia watauna whatau sau top up tolu sfuta la pe siliatu. Moni. La fu telefon te tisalo lo ainge Samoa. Ia pe whaunga fōi lea o nanga click X Pacific. Ia e la fo tu pe anga e telefon te tisalo. Ia, ona mawhailola ina molo apa noa tonu tātou se I le whaile asfareili. Ia, e manu malo ai, ia rono winga. Ia, e maua lau trip for two, ia po pepa malanga e lua, e te tongi le titi sao. Ia, e te malanga mai ai, anga I Samoa ne ia siasi mai tu ainga. Ia le ngatel na, ia, a whape e piki mai lau entry e laki a le whangaina o le Click X Pacific. Ia, a rono winga. Ia, e te tongi le titi sao, ia pepa malanga e lua. Ia ai avato le Click X Pacific le afeta la New Zealand. Ia e fai mau pocket money. Ia mo lau whainga malanga. Ia o tātou seila na le whatino nei le asfareile o vai aso nei tufue. Ia le uasonga fua. Ia e tālo for sfulu al pola stofi whaangata tātou entries. Ia ona whatino le leo tātou seila asfareile. Ia ma le amatou longo ina tu lava. Ia I la tau o la whapea ona whamani aina. Il tātou seila. Ia, amai le asfareile nei tufu. Ia, ona toi amata foi la io entry o le se o se tema. Lono wingo la so amata tu la solusu fitu au kuso. Ia, se ia pa ia foi le asfareile muli o le masino se tema. Ia, entry foi awala masani lava te anga va ai. Ia, ai manu malo foi pepa malanga mai Samoa. Ia mantua, a whapete manu malo. Ia, ona tātou tatanoa le polali taimitonga te fia malangai. Ia, ona whamautu leo tūlanga na e fuafo I lewa noa. Ia, o vālele o lo iai nei vai taim. Ole fwene, ene mawhai ananga wa atanga taise I nei pia le whaiel top up. Tōru sfuta la tupe New Zealand sa au lea lau pepe. Ia, tōru sfuta la New Zealand ngai lunga. Mantua whalo loa. Ia, e nai mwhain whaatau le tōru sfulu, mwhain whaatau le lima sfulu. I whalo loa. Ia, e anga I lunga lo penga ta whailangi. Ia, nai mwhai fo iona mai New Zealand, nai ile tōru sfulu New Zealand. Ia, olo iei fo ile lima sfulu maisi amount I lunga atu. Amount umala nai te anga wa ai tono le tātou sei. Ala fo ina ior sei le ni. Ia, ele whaata pula atu langa le tupe e lafo. O so steini atu whangai na ile Click X e lafo me ile tupe telefon titi sao. Ia, maua ina lau entry. Tono tātou sei. Tele ala ulafo televoia entry a televoia u top up e televoia vanga te avano anga va eleva no te anga va ai se ya. Ia, sa le lava tu fu. E tu mai ala tu numero sa mo le titi sao. Na we is company na ia a mata ile o numero ia titi sao le mata le fitu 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 tolu ia fa pena foi le fitu lua. Ai le yalo so ta I mai pelo ainga e fai e tauna il numero titi sao e wana o tātou nem fai fo na tātou top up I nai New Zealand ia o numero na tātou e mata le fitu tolu ia ma le fitu lua ia o numero na tauna top up mai ia mawelo lo wala noa I tono tātou se ia pe la fo mai fo I se le ni numero na ia mawelo lo wala entry tono tātou se. Ia malo fa tai. E le sili tasi le viva tu tasi. Se va la sili. Ata tele lava la fiona le piptele. Le ale le tele o le tupe mafai ona lafo I le to o nanga le o le click. Fa mol. O le taimi nei o le e wamo o le lima afe lima afe tala Samoa ia o lono winga la ia te autitilo atu po se ne fua lava le rate ia masalo pe taulata I le tolu afe New Zealand le tupe mwhaina la fua taimi tasi e tonu la leo le fia masina po le vaiaso po le ai e mwhaina la fua tupe nei ia tai au mana foi toi la fo stupe tai au ia o lau tu so lau limitana ile aso ia po le la tolu afetala New Zealand tupe New Zealand malo le lau malino e se telefoni la pepe mawelo fionga I Samoa ma so tainga foi ia wale tu no ia mfai ona wala mai le olu atasi limono tolu fafa olu atasi limono tolu fafa e peso tai mai foi le fitu o tasi lua o ia pa fa pe o le te Samoa
Ia ai whaftai tele tu foi ia malau sunga tasi mo le mātua wanoa le nei tai au. Ia manu tele ina foi fuwhanga o whanga solo nei aso. Ia, whaftai te lau pepe mniu fo ngā luenga whenga i le tunu o soifua mo nei taimi. Whaftai soifua. O tau pēr whatua lau pepe tū lau fo le upu whaonga i nau whaonga mai lau fusili. Wala whai mea o lau whai o le tau lafo atu lau tupe i Samoa. Ia. Ia, ala lafa pe lau pepe limis fulu. Ia lau whaonga, ia lau wai oso wai tango sa oare wai au la pe o tala tama. E tātou, o le se isa o mel pala. Zona o te ila o pepe so futa fefe. Sa mo le waso umai la fometa ili mafe i Samoa. Ia na, o tua, ia la futa tonu le o pepe le ile talo alo fase si tamito. Tamito mang sona. Ia na lau mo tali lo fisi ama tango wa ino la fola fometa ili mafe ama tali. Ia, ale foi, to tele foi tātou Wellington le ana fasili me te au vaso ndene. Pole ale mo lungo le tupe le fa tu se le ilo se ofilia tu fuele ma se na la fona ta ili ma mata la ja. Wa we ofo. Ia le no le wata le iva. Ia to fa sta to tala pe o motal vos ma ia le a fora. E le ganga fia te toi whaatalo whatuai i le pa ia lo tātou tunu le amtango le neiva ia so fau e tiu te whao mga luenga. Ai alo maia e se whao poponga le nei tala i mea lo tutupu i lo tātou tunu i Samoa. Ia whaanga waaina ala la whanga, wha mausa li le lo toi whale, ma wha maite le whaatupula i o le te mau ainga. O le sini au tū le mata i alo lumanai manuia o Samoa, na whaai loe le fionga le tamai tai minista o tupe, le fionga muripola ana rosa mō lio. E taula i eise manatu o le whontanga lona sa fulmaltasi, a le whaaputu ngā tupe a le UTOS, mō le lumana i manui o tangata Samoa lua whelua sa fulmaltasi, lua whelua sa fulmale lua, e o atu lua whelua sa fulmale lima, lua whelua sa fulmale ono. Sau no le fionga muripola, e lima ta ia la au tu wa ave ia ia le malo na wha mua mua. E na ia mawhai o na au sia moe mitinga le whainga malo fau. O le wha le lia le o ati na al soifua ngā lau tele, wha lau tele ino le tamau ainga ma ngafa tau limaina. Saunga le mu ma le wha tuatua ino pūlenga le lei. Seo manga ma le pui pui e ma sui ngā le tau, ma tūlanga i ngā ruenga le malo ma tina e te tele. Whai lol tamai tai minista, o le whaabua mua le whainga malo fau, o le atina ina leo a inga nuu mala le whanga. Mai te le tonu muripola, o le soifuanga lau telo a inga ua manuia i nuu mala le whanga, e manuia i foi e ka le sia, ma o le manuia foi leo Samoa atoa. O le whaatupu tele ina mwha lau telo le tamau a inga ma ngawhatau lima ina atina SS i te tonu nuu mafiu anga. E iailon tele tonunga, o le asao sao le whaatupula i o le tamau ainga o le atunu. Na toi wha amanatu le fionga le minista o tupe, le mafuanga ma le wha moe au tū na whaatui nai le whainga malota luai, le whaaputu ngā tupe le UTOS o le tui nā atu leo awa nomo tangata anu umo Samoa, e au fia i tangata taito tasi ma pisinesi, o whaalapo putonga e pe o lotu, o ni maftanga ese te tono nuu mafio anga, e whaawhainga luenga i nāia lātou se leni mō sa lātou tupe whaasili. E tolu vaenga au tua whaai loe le fionga le minista ma le pulenga le UTOS, e manuia ele au whai unite, mai e whailun talitununga e te lele sao nei se leni, i le ngalue ina o le tamau ainga o Samoa. Mo mua ia whaawawina pēo na whaalawiloa o unanga le UTOS i te tono nui tua, mai e si tia tūlanga whaalawiloa e whaatino le motele i sa la whai, e au fia e malwhaalawi lo mo tātou tangata nuu, wa tō fia mo ngā luenga whaawai tebi whafo. Lua ia whaatupula ia le numero tangata whai unite le ngata i Samoa nei, a ia whaapefo i matātou tangata nuu lo au maui atunu i whafo, e au fia e se sa ili ilinga i le ono whaatu wina lea, o le whaia o se whainga pa anga mani ofisa li UTOS i New Zealand, Australia, ma Amerika Samoa. Maenga lo na tolu, e a tangtanga i pēli UTOS il no atu tupe le au whai unite, e ni whaalapo butonga maniati na e wa mauti noa,
e whaale tonu o lātou tūlanga tau tupe, ma le toi iaise se le ne toi foi mai ai. O le avel whaamua mua le fionga le kovana o le malo Amerika Samoa malana whainga malo, e le tele umau mafu e lai te o lo whaaluina pē le luluina ai o le moto, e afua mai maunga mua mata na toi o la e vai luluo, wa whaalau i loa i ono fisa whaasale lau le tai au nei, o le awhaia se tusi e le kovana ma le whainga malo e momoli mai le fionga le tamaitai pāle mi o le malo Samoa, o le ale taunu waile la whailua inga na tu e tali malo ai Samoa e le masina fau se ia iai se aso. O le whailua inga lea taitai o whainga malo e lua, e peo na whaalau i lua le fionga le tamaitai pāle mi o Samoa, le fionga fia me Naomi mata afa ina ua teliu mai le whainga malanga le motu i sasae, o le afa atala noa wili ili lo nisi o mata opo, na amata o na whaailu le whailua inga sa tali malo ai Amerika Samoa. Ai o le whailua inga na whaia i Amerika Samoa taitai o malo e lua, na whailua le fionga le tamaitai pāle mia, o se whailua inga e whaamasani ai, sui o Samoa ma Amerika Samoa. Ua tautino le fionga le minista o le pulenga o malaiva a lele a Samoa le fionga olo o fiti a fuava ai. O lona fina wina o le toe te tala i leo le malaiva a lele i whangalii. O le whailua inga lea na whailua i eita i tai o malo e lua i Amerika Samoa ma Samoa taluai. Na whao ane ai se whanonga mai le malo Amerika Samoa, e mana o mia lava le te tala o whangalii e whaafai fia moa lātou whemalanga inga, ai meise tūlanga tau pisi nisi. O le nganga foi le tasi o le fina ngalo le fionga le minista o le company va alele al Samoa Airways, ia le atinuu Wayne so o ialo. E vave atu whangali i mo whainga malanga ma whela ua inga o le mamalu le atinuu, e meise la vo tūlanga tau pisi nisi. Whailo le fionga olo, e le isi tūlanga wha le tonu i el malai va alele lenei, o tūla fonofo i le saunga le mu ma le malu pui pui au a inga o lo tūla tāne iai, e leo maa il vai maa walunga le pulenga o malaiva lele. Ai sa wha ilo manino fo e le fionga le minsta ia olo, e wha wau peo na toe te tala le au nanga, a wantu pe maua mopi sinisi, mo le vao Samoa lua. O le mahe ai o le toe tāpe nanga ato le malaiva lele, o le a mauti noa ai le lei ato toa, mo le toe a matali o lana tautua. So no le fionga le minsta, o le atu ina to fo i lea fautuanga le kāpeneta mō se aso tala whengai, e toi te tala ma amatalia i ngā ruenga māsani o malaiva a lele whangalii. Mai o le toi te tala i o malaiva a lele whangalii, wa mauti no ai le ta atia lo le malaiva a lele i tia vea, o le a le loa po le ale mea whaia iai. Ua tōfia le fionga ia leota wha amatua inu ali e lua salani, o se ofisa sili o le matanga luenga o le ofisa o whainu mera wha amawina Samoa. O se tōwhinga na i tautino, o se wha amnianga mai le tua mo ia ma o se miti fo i waloa tausanga, o ia whina wina. O le fionga leota, ua 5 tausanga o le soifua mai le afio anga o avao i savai, ua whae poipo i le whalitua ia Ferita Simanu, mai le afio anga sale i lua, mai toa whao la alo. O se tala angol tamaya leota, o se tamari isa amata whainga ruenga mai le tausanga ia whiv se la wiva se fulmalua le malo, e le whatoa mai ai o a wha te tele sa a fia isa mo o fam valilia, ai whatoa mai a fo i leo lana vasenga se fultolu mai le kolisio Samoa. A unga lue ai mai le vaitau ia le fionga ia leota, mai le ofiso fo i numera wha amawina, sa awinatu le matanga ruenga ia tunu i fafo moa o onga mo leono vayaso, e le masino iula i afiv se la wiva se fulmalilua, e le vaenga le SPC. O ia o onga sa fito i tonu i ngā luenga tausu e suenga, ma le tu whātasia lo reporti wha amaumonga i tu tino SS, ma mata whaio i tau ave le malo ma le talito nungo le larolangi, o le fatu lea o so se atunuu, o le sao ma monio wha amaumonga e au ina mai lea taimi ma lea taimi. Sa ngadue foi le fionga ia leo te ngā luenga wha official mtanga luenga tupe i le afiv se la wivas fu malifitu, au le lua afe malitasi, na whidwhilia i lo o ie avea mo ofisa si ni au tupo le principal officer. Te leisi vaenga o nanga le malo sa ngā lua i le fionga leota, ai uato fia nei, avea mo ofisa sili,
o le pūlenga o le ofisa o fwoi numera whaamauwina Samoa. O tala fawia, manuia le amatanga o le neiva yaso le tātou tuna o whasoifoia. Talo falawa o telefou le si fonga le mua I Wellingtone. O le talamu o mua, e le lo mua I Wellingtone e whai tau se lau la whainga ni solo ele sa whaamawina I tonu mai aso o mai atu nei, ona o le mamafo ti munga mawinga lo a o le tau. O lo walo ia mai fo ia lo fiso le tau, le toe palasio ti munga mamafa I le tonu le lo mua ma ona Atua oi I le so. Mai ua whautua ina mai iai awe wale uma, ina ia whaai tete I lunga o le awala, ona onisi o solo ele ma vaenga o le awala ia ua whaalenga ina, e ono umi se teimi whaato a toi ma whai ona whaaleleia, ona ele tasi se vaenga o le lo mua, na whaina ia tūlanga whaale tonu o le tau. E le tū malo Marlborough, o lo tau ma whai ai le vaenga o le pui ngalo tele, le civil defense, ato ai fo I maisi au nanga mo taimi o whaalawala whaafo sei, ina ia o atu la tau I pitonu uia o motu si aifa so ta inga le taimi nei, e awina atu I aiwai la au masani o tongo fitinga whaale soifua maalo loina, ato ai fo I maisi mana onga mo le tau singa masani, male abe sea mai ai o mai, ato matangata e lama tia ngofie ro la tau soifua maalo loina. Sa whailo mai e le ofisa o le wa ai tau le Met Service, e ui ina ua tau toa mai tūlanga o le tau, sa whea ngai ma Nelson, whapele tu malo Marlborough, ai o lo mai tau ina pēa le iai o nisi ti munga e ono a fiai la tau I le so. O le a whatanga le malo ni usila, ia nisi vaenga o kompani ma pis nisi te tono le tunu u, e la tau te tongia tangata whaingalonga mai whafo, I se totongi e mawala loifo na I lo le totongi whaatu la fono ina, I se tau o whainga e so ni ai, I le maua leo ni tangata whainga ruenga e whaia ia I tu a inga o ngā ruenga. E le ngata I lea, e ua whaia fo I le whainga le maa lo, o le a whaalua ina la whai tangata e ma whaia na malanga mai whafo I lalo le Paul Kalame, e ma whaia na whainga ruenga ai la tau I nei, a o iai I la tau maa lo longa. Paul Kalame nei whae waina o le Working Holiday Scheme mo le tausanga le nei lua afe luas fulua a ngā I le lua afe luas fuluma le tolu. Ato ai fo ima le toe wha umi atu a so e au ngā ai visa ta whao ta ngata mai whafo ia ua iai I New Zealand le taimi nei. I le whae loina mai o ia fuafanga le malo na wha alia ai le min staff e malanga inga o Michael Wood o le nganga man wha moe au tūlama ina ia maua se fiso swadi mo pis nisi ia ua ilonga o nā whaina ona o le aia ni tangata whai ngā ruenga. Nā ta ua fo ia le imin star u whausia le malo ia atunga lunga ma polenga o le tele o pis nisi ma kompani o lo a fia mai ua la tau ngā lua ai whaatasi se fo le whaafi tauli e awala le whaafai fia o na maua o tangata e whaatino ina la tau ngā ruenga. O matata o lo o fia I swinga nei, e au fia ai ia le vaenga mo le tau singa o tangata mātua, o le ati nae o tau mafa mai le sami, o fale fasimanu, ai whapena fo I ngā luenga fau fale, ma ati nae o tulisi, ai maise I whaaseanga I lungo le kiona, maisi tu a inga o tā whaunga. O le a whaapopo fo I le se fulma le lua afe o tangata tā whau mai whafo, e ma whai ona whai ngā ruenga I le tono New Zealand mō se taimi I le tū mau. O I la tau ia o iei nei le tono le tunuu, ai o le a umaleo ngā o la tau visa I le aso ruas furono o kuso, whapea le aso tolu tasi o mea le lua afe lufu tolu, o le a toe wha popo iai le isi ono masina, e whai ngā ruenga I pea ma tā whawhao I nei. Ai o isi tangata sa iei mō mua ni o la tau visa whapea, ai sa le maua se awa noe malanga mai ai, ona o sa o le wha mai koviti, e a mata ia o ke topa, ona maua ni o la tau visa e malanga mai ai, ma whai ngā ruenga I nei,
e amata i le aso tolu sultasi o Januari lua afe lua fultolu mo le umi e se fulu mo le lua o Masina. Ua iai nei New Zealand i le o ngāru tonunga le mū o se tūlanga whainga tā ona o le maulunga o le tau o le soifuanga. O whainu mela ua whaai lo mai i se ripoti le vaenga whaasale lau o le News Hub na ta ua mai ai le si tia mawae e fitu tesi mo le 3% o le tau o le soifuanga ai ele ai se si tanga whaapea o tongi o te ngata whainga ruenga. Ua avea lea mo mafuanga o le a whaina ai o me tautupe a tangata o le tunu. O le teimi nei, wa le o toe ngawhatia e se tongi e se lau se furu afe tā lai le tausanga, ia le tausinga masani o se ainga e to o whātangata i do tonu o Aukilani. Wa le o toe maua fo i nei aso se ipu kofe o le flat white e lima tā la, mai ua matua mau o lunga lawa fo i ma le tau o le peinisini ma le sua ue utu ai ta wale e pei ona iai le nei taimi. O le vaenga o pito taunga tā lava i le teimi nei, mo se ainga e to o whātangata, e pei ona whaamau mauina. O le tau leo fale a moise lava i a ai de tele pei o Aukilani, Wellington e makalai stete e launga te sia umai a inga o loo tongi i a lato mo kesi, whapea a inga e mautu tongi i fale o loo no nofu ai. O whaamau maunga mai le mano ua ilo ai, o le tau o se fale mautu tongi e tonu ni potu moe i Aukilani le taimi le nei, e tusa o le fitu se lau iwa se funu tā lai le vai aso. A o Wellington o le tau o se apartment e tolu potu moe i le o ngā tono le lau mua e valu se lau fast furu lima tā lai le vai aso. Makalai estete i le o ngā tono le fo i aitele o le tau o se fale mau te tongi e tolu potu moe e lima se lau lima se fulu tā la i le vai aso. O isi vaenga o maita wina le matua taunga tā lava i le te imi le nei o le itule a fia i le tau o mea tā mafa Wai loa se suenga sa whaatau teia e la ofisa la fonga. O le tau mea ai mo se ainga e au fi ai le urunga li iwa se whanau e tolua. E tusa lea mo le whase lau se furu fitu tā la i le vai aso. O Wellington e toru se lau iwa se furu ono tā la i le vai aso. A okala e stete e toru se lau lima se furu tolu tā la i le vai aso. O lo o tūmau pēa o na whaamamalo pulenga o taimi o whaamala whaafosei i le Ayo Nelson, whaapele tūmalo Marlborough, i le tumutumu o le motu saute, ona o mawhatianga e mawhua mai winga low wa o le tau. O nisi o waitafe i lewa enga o le tunu ua whaamawina i se tūlanga o pito maurunga o iai i le mamafa mai ai o ni tā whenga. O le aso sān nafi sa whai ai se whono tanga whala wai tele, sa awai i a pule nuu o lewa enga o New Zealand, whaapea i sinia mana tau e to mai whaapitoa i ngā ruenga o le sua vai, a toa mamatanga ruenga i se esele maa lo, e whaatala noi na ini fuafuanga, mo le toi whaale leia o mesa whaale anga ina i lo longa ma tā whenga ma mawha i le vai aso ua ma vai atu. Whaalia mai i lefon tanga e le tamaita i pule nuu o Nelson o Rachel Rees, o lo o whaia tūlanga umata ala whea ngai, e feso swani ma langono ngai i tangata ua whaina ma le anga o lātou whale ma isi mea to tino ona o lo longa nei. E manatu li tawata i pule nuu a tonu ole a tele ni tau sanga e tau mu whai ai e toe whaafoi le tūlanga sa iai mo mua Nelson ma pito nuu uma wai longa na mawhatia i tā whenga ma lo longa. E whaitau se lau la whai tangatas na ave se mai mo lātou whale ina ua whaalenga ina i lo longa ma lama ti ailo lātou saunga le mū ona o solo ele a toa ai fo ima tā whenga o le waitafe o le Mai Tai River. Sa whaamawhaina e le pule nuu o lo anga le whaamua le pulenga e maise o ngā luenga la vea i le maa lo i le wawe ona toe whaafoi o tangata nei o lātou ainga i se tūlanga saunga le mū ma tā la whea ngai. Sa whaalia stasi o tamana a wai leo tanga o la ua monona to lua ua whaalega ina no la whale, mai ua le aise mea tō tino tasi o toe ua ta fia e ma whaata ma ia le vai ma le palapala, ua toe o le van o lo o toe o lo o ma whai o na mo moe ai. O le so, o le ato e whaawa waisu e suenga whaapitoa o whale uma sa whaina ma whaata ma ia i lo lo ngama ta whenga ato ai ma solo ele i Nelson.
O la whainga o whale ua whaamawina sa whaatama ia e 5 se lau fitu sifuru ai ua 2 se lau waru sifuru whaalea ua uma o nā sia ma whai i aisa i li linga mai a. O le iwa o nei whale ua ave i ai le stika lanu mu o le whailonga lea e le ma whai ana toi no whoi e tangata ona o le onga o mea ua whaatama ia ma whaaleanga i nai. Ua whamawai mai lona tau whinga, le whaatonu o le whaalapo tonga, lea ua tu whaatasi i ai kolisi o matata SS e New Zealand, e whaingoina o le te pukenga. O ia lea o le li soafa i a Stephen Town, na whamawai mai le tau whinga CEO o le whaalapo tonga tele i le vai aso na tua na e tunei. Whailo mai whapea o le li whaatonu na aveni o na so maalo lo, mai sa maua pea lona tutongi, e o i le se fulu toru awhi tā lai le vai aso. O se lipoti mai le wale si whaasala lau a New Zealand na tā ua ai whapea o le whaalapo tonga lenei o le te pukenga e tele le mau whaafi tā uli wadi ali mai ai a o tau mwhai ina ia o i le whaaiunga le tausanga ua tu whaatasia uma iai a onga o matata SS po party tax ai whapea fo ia onga whaapitoa mo suenga whaate konolosi a toa mwhaalapo tonga e whaafoina o onga whaapitoa tau matata po o le Industry Training Organizations. O le alia i mai o le whaamawai ngā le li whaatonu le nei na whaelo mai ai le sui o le partia le National mo mata upu tau a onga le tamata i whaipule i a Penny Simmons e te le lava le mau visili o lo fia mal malama ai i mea ia o lo o te tupu e ma e leo whaalawa i tele ina mai e winga i le mata upu le nei. Mai o lona ta awhi, e ta tau o na whaia i aisa suenga mai ai a le ofisa o le sua tusi sili a le malo. Whaeilo mai e le li min stawa onga o Chris Hipkins o le whaabo tonga o le te pukenga o se tasi o atina e tele a le malo. Ai tele mano noa i le mau whaafi tauli o lo o te tupu mai ai o lo iai le whaamo moe maurunga e le tau o na maswinga ma lia ia whaale tonu i nai masina o luma nai nei. O le nei whaalapo tonga, e tusa mo le se furu mo le toru afe, le a whaai o lana au whai ngā ruenga. Mai na whaalia, e o i le se lau miliona tā la se vai ngā tupe o le apa pe ngau i le whaai unga o le tausanga nei. I leisi vaenga o le tātou tala, ua whaalia mai e le vaenga o le tine i mū, ma ngā ruenga la vea, i taimi o whaalavelai whaafo sei, o maaia e whaonga ina i telefoni wha mea ai, wha pēr laptops, ma mea ula ai le vape, e ono iai ni tūlanga ma tautia, e a diari mai ai, mai te taulawa o na whaonga ina ma le whaai tete e ta ngata uma. O maa e aduai masini nei e pei o na ta ua, e ta ua le ngana peritania o le lithium ion batteries, o masalumia na mafua mai ei se afi, lea na mu ai le whale o se ainga i au ki lani. E whapea o se masini e vili ai whao po o se drill, e alu i le maa whapea na pā ma mu ai le whale o le ainga. Sa whaero mai fo e whapea o le torus fulima i le nei o mu o whamao nia na maa fua mai o na o le aitu ainga o maa i le tausanga le nei lua afe lua sifuru le lua. Ta ua se suisi ni o le tinei mu mga luenga la mea ai i taimi o whaalavelai whaafosei, le fans, o le li o Todd O'Donoghue, e te tau i te ngata iei masini e aru i tu ainga o maa whaapenei o na matua whaai tete i le whangaina o ia maa i lunga o ni laulau ma tafa o ni mea whaingo fie o na mu. Sa wha mawhaina mai a whai e mu ai se whale o le mea o pito tā ua lava o le mauti noa e o uma i whafo tangata mai se whale ma ia mbawe o na whesota i atu i le tinei mu mo se wheso swani. Na pau i le lua afe tasi le se lau la whainga o mai fau o le koviti i tua i le lautelo le tunuu e tusa o whainu mela ma wha mau maunga mai le mita ngā ruenga le soifua maloloina mo le aso sa ananafi. Sa whailo mai fo i whapea e whase lau tolu sifuru ono la whai o tangata sa tongo vitia i wharamai ona o le koviti e au fi ai tangata e to fitu i te tonu o potu e tongo vitia ai mai e au pitu sili o na tia ngaina po o le ICU. O le fua e valesi o tangata maali liu i le whaamai i te tonu o le vai aso ua mawai tunei e tusa lea ma le se fulu i le aso tasi.
o maliu fausa fa mawina na fi e se fulu ma le lima la le o tua nei i le afe valu se lau luas fufa la fa inga atoa we ma le liu fa mai ko viti tonu le tunu u talu le fa mai ai o la fa inga lava o te ngata New Zealand ua maua ma fia i le fa mai ko viti talu mai le amatanga ua silia tu nei i le tasi tesi maleono miliona. Sa fa alia i luma o le komisi o lo ngafa ma le su eina o sa wanga e fa sanga i tamaiti sa i lalo le tausinga le malo mani e kale sia yaso ua mawae e fa pea e sauli taimi o le atata waiona fa malo sia i e fa ia onga e tau de tala ma male malamba i le ngangana a toa maleanga nuu Maori. O ma mafa su ngā lea komisi i le mafu anga o leo pito to o tele o tamaiti Maori sa i lalo le tausinga ma le vainga le malo ma haafia ai ini sa wanga ia so o mawae. I le mori maua le whaatonu o le komisi o ngā luenga whaafaya o ngā New Zealand o le whalitua ia Leslie Hoskin i luma o le komisi sa ia tauai o le teimi nei ua mana o mia pulea o ngā ina ia whaamaunia ua whaaleleia le malamalama o whaia o ngā i le ngana Maori le te reo a toai maleanga nuu le mātauranga Maori. Sa ia whaamawhaina mai fōi o loo whaataua ma whaamamafa i le komisi o ngā luenga whaia o ngā ia lea vahenga ma le whaamoe moe e iai le taimi o le a whaa lango ai le maua o se tu spasi whaia o ngā i tau mai ma le anga wha o whaia o ngā i le ngangana a toa ma le anga nuu o Maori. Ta ua fōi Leslie Hoskin o le tausanga o mawai today e tolu se lau se furufitu le a whaia o whaia o ngā sa le i mawhaia la tau o na whaamalia ina i tūlanga nei o le anga wha i le ngana ma le anga nuu o Maori i le tonu o New Zealand a toa. O lo whanga solo i le taimi nei lo i longa al komisi sua le malo e winga i ngai o inga mai matanga luenga e se le malo whaalapo tonga e a fia i sa wanga whaasanga i tamaiti ma talavou a toa matangata ma tua se i o i la aso luas furuono o kuso. O le wai aso le nei e o nea i luma o le komisi i a sui o le matanga luenga wa aia tamaiti le oranga tau mariki whaapea le matanga luenga o whare pui pui le ofisa o le komisino o tamaiti whaapea le ofisa o le komisino o suru whainga o le matanga luenga o tangata Pasifika matanga luenga mo ta upu tau Maori le te puni kokiri whaapea mo le komisi e pūlea i a ngā luenga a le malo le PSC. O le atu rai luma le whaamisidonga i au kilani le so, se ali ina loka i leo i le sa ma molia i le ave taawale whaatamala, ona o le se o le awala na uia e lana taamale. Sa ali po tia mai le whaale tonu i le pitonu o Green Lane, ina ua moli mawina, le anga i atu le taawale le nei takata i le itu o loo oma i ai taamale i le vaenga e whasota i ai Green Lane ma le motorway, po o le vaenga hoi le ta ua le on-ramp e ofi ai ta avale i lunga o le au o le tele nu me le tasi. Na wha ai loa le leo e tele ni wala au sao lato maua na lipo tia tuai ia se awe ta avale i le se o le mea na ui aila na ta avale lea na iu ina wha atu ai sa mali. Limas furua te usanga le matua le nei tangata mai na wha alia mai le leo ua ta fia ma ua molia mai o le atu la i lumo le whaamsidonga, ai o le mea sili o na tāua e le ai nisi ta avale na lawe vea ai i le nei ngā yoinga. Ua tu ina mai eise whaautuanga mo awe ta avale ina ia māta ala i teivi uma iai i lunga o le ala tele. Ma le tala whai ua maua le isi ngā luenga fōua le li i lesa avea ma whaia onga o le leina i luma le olo peleki o John Plumtree, ai le lewa nei taru na whaamalo lo mai lona tofinga sa iai e le uni la kopi a New Zealand. O Plumtree ma leisi whaia onga lango sa iai e le olo peleki o Brad Moore, na whaamalo lo mai o la tofinga ona o le tūlanga le manuia na iai le olo peleki i le taimi o le ta alonga ta a le tamisanga ta amilo a le au la kopi mai a ialani i New Zealand i se taimi e le ima mao tu nei. Taimi nei la le o maua lava no Plumtree e ngā lue ai o stasio whaia onga mo le uni la kopi a le tu malo le mana ua tu mo le tamisanga o le NPC le o lo wha ngā solo i le taimi nei. Whai ua na o telefou.
Ia ma sunga ia pop tamaseu ia o le pesen na le suina fo ia le au fa ia le tustala pen. Ia o sui fo ia ni fo ia no pe peso le tunu ia uma nei ai lava. Al me ia uni sui up. Yo ia sa vol fa le nga up. Sa vol fa le nga up. E vol sui fa le nga up ia to e sel man yo de pes tu ai na ma tu ia so yo. Tala iti ta ti le light telefo. O le tu fa ia tu i le fa momongo ri polo langi tau sanga nei. E lua i polo langi le fel tau sanga nei ta longa fi ta tau. O lakpi liki ma lakpi uni taini. O lakpi liki la a mata le i polo langi la sfuri ma o ke topa. E uma la sfuri vo novemba. Lakpi liki la tamma. Lakpi liki a tamma. Tali malo engelani. A mata le sfuri ma o ke topa. Uma la sfuri vo novemba. Au laka pi unia teine tali malo e New Zealand nei a mata le aso valu o ke topa e o le aso sfurulu o novemba e no inga la fu e lak piliki a tama o le NRL lato grand final po le lato sainga ipu autu fai le aso lu o ke topa lo inga pea ma le toe fava yaso mana yaso na fai le o le final ia o le aso sfurulu malo o ke topa ia le ipo la lago lu ava ya so vai a matalo yo no inga la fu i pe amber to no vai so a matalo World Cup por to no vai so ma so fa pe ia le World Cup la na le liki tamba a le ipo la langi te ine tele malo tatu ia o le ala le to maula talo pe to fa to lima vai so a matalo ia o le sa u va vai fo le swing o le aua teine New Zealand te mine. Ta longa ma Australia fa ngol sole. Te leo le swinga sole. O ilo wata mai ai. Ale le ale coach ma le ta etene tanga taalo. O le matua ma na ia. Wai la le swinga tu langa sa ele au mua ma le ta longa mua le talo na suil fa ia. Matua ese ale o sole pe o le wata ma le ale au teine New Zealand. Matua le tali, matua le ai se tali mai Australia fa ngol vai aso. E saure leia. E sere ta ua le sau o Wayne Smith toto. Na ono ri pona langi le na uile le tua le nan fa ko tau sanga mai li se mano. Ia. Na fo i me fai no mal swinga. Na. Ale sia me na mano si na sui e New Zealand le fai a onga le awatei. Tanu le sau le si teine le posi Cook Island Maori. Pe al tena le ta alo nei le au tama ita to Wellington. Ia. Ta alo nei. O pikila le hotel New Zealand. Le au ale. Au tele le Black Ferns. E o pikia la stene na. Masala. O le alu vo la stene na ta longa le fai ngon vas. Tua ma na ya. Lo ngalo to ma fo pikia stene la na sa lo. Fa ali lo na le fi wingol fa ya ngale la umat. Ia fai no ma sa ili linga. Alu ese lo ma fa ya ngana suyo to Wayne Smith. Ia. A mai to ma la fine o Graham Henry ya. Ia. Po Steve Hansen. Imsalo. Sano po se fino se lo. Ia pe se fino Graham o Steve Hansen ya. Ti to sa ili. Ia la wala na lo fa ya. Ia. Ia le la u vai tu te mine le man ia te le solo le u te ia ta sia Ia. Ia o tu te mine now le per ta to wa. O le tulanga le u te New Zealand te mine. Wa pe ia o peleki. Wa tau fa wa no. O le maua le va no le te ne fo de vai le alu la lu ai le wa fa nga te tau le va no. Sa ole le ia. Na ia te o vai tu fo ia le te ne ta to Wellington le no mata ai le o Wellington. O te loa o la fo wa u tilo mai ai ia le au New Zealand te ne le te mai ta ile titi na le valu. Ese tu fine o le a sa fo o mua. Sole. Matua mta ti ale. Il va un loya so. O te loa il te me piquera o New Zealand wala le titi. Esa. Yes, tene na. O le la wo fa ma ne o le fine o Steve Hansen. Yeah. O le tene na le wo to lua ne ma fo lengo. Mo Wayne Smith. Ya o le fine na o Steve Hansen ia le la wo fa ya onga ne ma la ve tono fa ya onga la. Ia la fo so ne fo ma Steve Hansen. Ja. Ia ma Graham Henry. Ia o le ma ne ia la le. O le tatu au le ia tatu sia o le ingo le teine o Whitney Mai ava. Oi? Mai ava Hansen.
Tau sa o le wai o la. Le o ngā tēne o Whitney mai ama Hansen. Zole. Tu iti tu te tau. Tu iti tu te lau e, o le katoa matala so fuai. Ia pio la vai atu nai na. Nai tarata. Ia malifusi ala langi le sa. Ia. Stama lea mai o Ukraine. Ia maltama o Britania le o Joshua. Ia. Le lau te tau fia le tama Ukraine le fusi. E se foi le anga malu o le tama le ma Ukraine na. Se le anga malu o le tama so le talonga nafi. La talonga nafi. O Alexandra Uzik. O le ingora. Ia le lana. O te le matamata ia na o... Malo ai, se lau sfulli ma se lau sful tolu. Wai lua e tolu ia famasino. Ia e. Lua le na au le Ukraine tasi le. Se le anga malu o le tangata so. Ia, fai... O so tangata fai alele e maua lunga ni mo meo whaanga tama. A e tangata fai alele fai ina e fai inga wha tamadi. O le amana ia tangata ma fie tangata. A fai ina le tangata ai whaari winga fai alele le tamadi. Ia, fai tala fai tangata. Ia pikola le talonga na fi stama Britania le o Joshua. Mana ia na tau fai ngai vai taimi o Champini fo i anga malu fo i am. Para talonga le na fi wa ese fo ia pa wa fo le ia ti ngamo le tunang fo le fai ina. Tunang fa pena. Mana ia sa. Ia. O lo fanga so le taimi nei le ona le talonga lon tolu tasia so va o Black Caps ma le awa West Indies. Ia talonga lon tolu na kirkiti. Talonga lon tolu na wa le tasi ia man malo. Ia al talonga muli la le ia ilo ai fo ile au o le man malo ile. Paenga lea. Ma le man malo tau ile luas fulu ova. Malo. Talonga ia le tabil sanga falo toi fale tatou nei New Zealand. Ia talonga la pia teine. Ia Wellington e tolu lua, Bay of Plenty sfuru tolu. Canterbury e tolu sfuru uno, Manawatu e sfuru iwa. Waikato e fasu tasi, Augilani e lima. Taminei o lo sini Canterbury e lua lima ai, so iai e Waikato e sfuru iwa. Augilani sfuru tolu, Wellington e sfuru tasi, Manawatu e sfuru. Ia Counties Manukau e sfuru, Bay of Plenty e sfuru, ia Manawatu e fitu. Ile vaengala na o le la footing all o le premiership ia le championship ia o lo ilunga no frente lua iva taunaki sulima o tako tolu valu championship o le ilunga le o talonga no frente lu sulu iva ma lo ia taunaki sulima o tako e tolu valu ma lo ia no fapa e valu o testament ma hokspeina le faieta talonga le o no lulu wa tau e le usa uni semi-finals o le vanga le championship o tako ma testament e fa pe Hawke's Bay ma no flat e vanga o teini. E vanga o lii ia tau naki sifuru ono manu malo e Canterbury sifuru no flat e sifuru lima manu malo il tato a Wellington e ono no fapa e tolu lima manu malo ia testament e lua lima Bay of Plenty lufu tasi man malo ya ukilani lua tasi o tako tolu fitu man malo ya Southland tolu lua Hawke's Bay fast food tolu manu malo ya manu tu food fitu mau ile wanga il tu ia le sunga ya Plumtree le walu fa ya onga if so soni le aule manu tu e tau su e so lava no to e sau e lunga walu pa u mai lunga ngai lalo tem nei o lo mau lunga ya o tako food fa Hawke's Bay foi sfuru fa, ia so ia Waikato e sfuru lua, Bay of Plenty e sfuru tasi, Counties Manukau e ono, Wellington e lima, Southland e fa, ia pe o le tūlanga nā o lo whanga solo le te minei, tamirisanga le NPC. Wa i fol vai ngol vai aso le tu alu tamo tu i vasa shek, ia ta alo le au au gilan. Ia o tom whai lava le to e tuli malosi, wata alonga e sauni machintina. Te le lawa tama le olpileki nan to e fo ila tu kalapu vai ngol vai aso. Ia ai o le whamawai tangata milionea lea o Michael Fay ma le kalapu lea alova. Wha se furu ono tausanga o iei tangata lea. Pe o tasi lea sponsor malosi po le langolango malosi le au waa lea le Team New Zealand. Ia ono le fia o tangata lea. O i le ave, o lea la ave le tu unga fai o Spain, se pania. Ia.
I lo fia tangata le lau fa ma vai. Mal karapu le po tangata fo ile lau jirang la ngoina le vale. Yo milionia tas fo le tangata le sa lau la ngoina sa to on manusa mo i tau sanga mo vai. Oh, Michael Fay. Ya ale la fa i lo fa ngon vai so fa ma vai. Ya ona le fia. Ai o na file na fai tunga va ale sa go filta to va ale ole Team New Zealand. Ia. O i sole se pe le va ale le. Ento mo. Ia fa le tu unga nafi. Fa fo i mua. Matua le fai mea ia isi va e fitu ina la tutu. O le sao le va. O an me fa le tonu ele o le Team New Zealand. O le tu New Zealand le tele o tatou tu pena lu le fengo o kila ni me fe tunga va. Sa tawan te fai tu unga ngala ngale square tu unga le na umato no fa mai. Ia, o lo tu ia tangata na o talta. Ia, i le vaenga na. Sa io. Se le foi tangata New Zealand le fia ia ai. O tupea. Tupe. Ia mana tu e o i tatou palemia ma minister ma la u le fia le avel tu unga fai. Fai tu unga nei. Fai o le tele o tangata o mai. Tele tangata New Zealand o ta fao mai vale tu. Tele tupe le tato tupe. Na to noa. Ya se tele fit fitting al tangtan. Ya le la vai fo sta to pese fa vi fianga le time de taya. Ya le fa forma to tu al si forma le mo. Ma lo la vale. Fa forma mai ma lo alue.
le sifa asala a Samoa Sawia se io pese a Samoa le ai uli la sifa Samoa Tatu
Si ufong mali o le fai pese le vai o le tama e na ua toe 5 minuti ana tale o le tula se fulu tato kalame o le yaso. Ia Charles Fulon fa fonga le po kala me o le la lolangi o so nei su matasi fa fianga o le auli al tao. Charles Fulon o telefo ia musika fo le auli. Ia o le tao tasi le la. Kolosi tu fa sa lango sa mo. Mo Tau tu mersunga tasi salem sem. Ia mai le tu la tasi se pa ia to. Ia pe po kala me na le yaso mo se fi le tu. Ia malo. Yo Ia se me o lua mole. Toi fa vela o tau ngā nafi, fa i ta maftanga le auli. Ia ai mana o mia fai sina fa mana stino mua. Pe fa pe na foto mani fu mai ni tai au. Fa sina fa mana stino te siva i tatu pese ia tatu tonu fale. Ia la foto pe na mai au kuka wase ta maftanga po se malu ta to ina malo. Ia se siva i tatu pese. Wosi se le se ele fa pe le anga na va ngore ole wosi tai po. Nei o famano stino foi le wosi pese ia lua. No umana wosi ai vela mai male koko sa mo ala fa vela mai po le koko leisa. Ia lua ino alta Se fele swingo le langa. Tu swinga tu le langa vele we. E foi tau ia mas entata no ai. E peisa longo mali ia so ia o le to longo mali ia so. O le sila foi tau le sa ta fa ngai na le tai. Na fatala doa le isi i le basketi polo e a pea se ale o tako na uman whaelantana toi whai mana le whato i sena wa whaatusa e le i le ta alo la watama pe o ta alo la wateine Ui e pe tu mama ina o tu mama ina tu mama lo ina i te ia na uman whaelantana toi whato ese mai te miana e peila le toi whaatusa o tama i teine ma whaatusa teine i tama wa pei wale o tole tala fea ngai fo i te imi nei. Pei la le whapea le utata no nei le whateingo le ei o tonu. Ale wa ele fia o whai ina na. Ei lau laka pi. Ia laka pi, kuzo le whai ina le ei o tonu ui le au po le au le vanga le vai ata. Le lau umane le ta longa. Au le i vai ata le au le. Le vai ele o leo le i vai ata. Ia le lau umane le ta longa. Ai fisi le tangata le tonu iao. Ia ma le ta longa. Ai faila lau tala whapea. So tato au se pio le au teine. Sa longo, sa maalia ia sola. Na whai tete la whakai na teimine. Awa wale lei fo ia ta alo teine le teimine. Wa foi tau na ua le toi. So wa ta u foi teimine, foi tau na whai longa lanu. Wai maulano le tupa tama ta. E o foi la le, o whapeo le au tama. Ia, ala au teine. No fo whaatusa le au tama. Ele wasui fo la lang pe ona upu na a ya le upu fo ele wasui ya fa ilo atu foi ile fa te ta to fa ngaina au te fa ya tu la na fa mai ta alon mato e male au vai ata pia fa ino ngala nu el talana tu sa na we tu mama ina ia mato au wa champagne mato au le ta usanga male ta usanga ia was fa te inga a me le fa te au mo ta amba ya la se le ai wo mo lunga tele au na ai tu sa la vai ata pe o i to au i so le mo lunga no to au ia al mela tu pu fai ina to au le e la tu lo to nu fa ta so si o ta to po la wotin ia sa tau ila ia sola ia o esela termine ia au ta ia ila i ta longa ia ma le au vai ia lo ta vai tu sa mo lo wa pe compagnie de sa longa ngo ina tele o lo kapisa mo vai lipa ia sa mo ala la ta puni vai lima sa mo mai fiti fa tu ai lo la le ngola la su ile compagnie ola vai ata ala ta puni vai lima sa mo la mai fa tu fiti a su i marengo la su ia vai ata se ngo fiti po se ngo asamo tele lo e lau pe lau fa ngo la fa ngo vai ata ale to vai lima ringa fa ngo ya vai ata o matua le anga la ole vai e vai la usole le koloni la vai ata malo to e ia le ia tato ata ia na tats fulu ti la umal pesele la fa fonga mai ia na fa fonga lo le lisa tato por clame fa ti lava wow era
Ia e mo mua lava fo'i on mātou whaatalofa ma whaafelo i atu i le mamalu ma le pa ia la au whaafonga i le nei vaenga o le tutua a le au aunanga le si ufonga o le lau mua i Wellingtone. Ia e talo sia o lo manuia lau tāpua inga i le nei vaenga o le aso ai mai se lava le mamalu o lau whaafonga i New Zealand nei wa alu le nei fo'i vai aso wha le tonu ma lo wā winga o le tau o tātou whenga iai matangi malolosi ia atoa fo imati munga mafa sa telea in lolo vai ai se vai nga tele le motu i saute ia mai se ile ai o Nelson mo na nu utua oi ia fa pe fo ile tu malo atoa Marlborough ia ai fa pe na fo i ma isi vai nga le motu i matu la tau pe o Wellington fo ia o lo tele fo ia fa ina ma solo ele o lo iai ia ona fa le tonu lava o le tau e pei ona moli mawina i le nei vai aso e o maia e le teimi nei. Ta alusia e le iai nisi o lo tatu o tunu o a whaina i mauta malawa ia ona o winga fa le tonu o lo o iai le tau i le nei teimi. O ia tūlanga ia e tau e lava ona tatu wha e tete a maise i wheo ingo masani i lunga o wala di tele e le ngata i lea, ai tau fo iona sila toa i tua fale ma ta wha fale, ia pe a whai e lata i le sami, po oni vai tafe, a wā lava le saunga le mū, mai ni ngalu mālu losi, ia po oni ta whenga wha fo seifo i, ona o winga lolo wā le tau, o loo tātou whea ngai ai. O te fia lava fo i whaatalo whātu i le mamalu uma o loo sila mai mo mai, ia tunu uma mao e a wala i whisota inga tele wawawe wha te konolosi
Ia malo ale langi ma le soi fua la u le lain. O le nei o datou mo ho le nei vai asa fou fa o popo i loutou soi fua malo mātou ola i le lofa maleanga le lei o le tapa au i le langi. I le nei foi fa poponga o le tātou polka lave o le laulangi o aso nei me tupu foi New Zealand nei ma isi tu o le kelope o lea ua fia hoi whaelo atu ma tauto lua ma ana wha solo ia wale tu ina atu o le tātou wha sa launga nei o le melea au te fifia to e whaatalo wha atu ana ma lolo fo i le soifu munuia po a mai nei tu lao le aso. Malo la fionga la wano ia toi fa malo at fo il tato au fa fonga ia malo fa tai fo ile tap tap po ai mai fo ia au tato la fa fo ingan ngan ne aso malo la val soifua. Ia malo ha tai. Ole fa so longa o tato por kalame le ne aso. Ia e mo fo i ona se fa fonga mai i si no tonga nai me tupu i vai fo nua o te ro nei. Ia ona fa pe foi leona se atu i nisi tala foi me tupu isi tu langi o le kelope ma le loro langi o tātou ono nofo ai. Ia ai usi mai pēr le whaafonga. O whea ngai le teimi nei ia pāti ia po vaenga whai au tū e lua i tu tono New Zealand nei. Le pāti leo lo tū nei le foe le teita inga o le whainga mālo le tunuu o le Labour. Whapea ma le pāti o lo teita ia le tūa ngai o le National. Whea ngai la ua ia mani whaavesi whaaloto i whale ia ua saralau ai i se tūlanga whaalau i tele. Ia ua sila fia i fo i le tele o tangata. Ia nisi o mata upu e mawhai o na wha amatala ina o ni mata upu e patino i ia lava pāti e lua mai e le te tau o na wha laua i tele ina fua. Ia ai pita i mo le sila fia pe hoi o na ta ua i le tātou tala i le nawai aso o mo vai. Sa mua o na tula i mai le mata upu a le pāti a le National. E a fia airo la tau whai pule fau mo le tu malo tauranga o Sam Affindale. Pei ona sila fia, whaafonga mai ho iai e lua ni tu ua inga sa lo mia ma whaasara lau ina i lunga o penga visota inga te le wawawe e whaasanga i le whai pule le nei. O le tu ua inga mua na ta ua i whaapea. Na tuli le nei ali i mai le kolisi o le King's College i Aukilani ai whaato asfuru ona deusanga taruai na whao o lima i se tamaonga i se furu tolu deusanga le matua i to tonu o le nofo tu mau a lea fo i kolisi i longa o Aukilani. Na manua ti ngai na aile nei tamaonga. Na whesilingia le li fo i pule pe moni le tu o inga ia mai sa ia i hoi i ai na ia ta ua fo i ua uma ona i whaato ese ia ma wha maua lalo i le tangata na fia. Peita iane, sa whaalia il tangata le nei se talno anga ma stasi ofisa whaasa lau i longa New Zealand. E whapea, o le tausanga leana ma vai atu nei lua whelu fultasi na vili atu ai Sam Affindale ma whaato ese atu i a teia. Ona o le mele na tupu ua si lia i le luas furu tausanga talwai. Ma sa ia talia le lei, ma ia wha maa ngalo fo i ai. Ai peitai, na matua whaate ia o ia ina ua ia i loa muli ane. O le atau wale li il nei o Sam Affindale i le pālota le ititia Tauranga, lea na manu malo ai o ia maawe ai mawhai pule o le tu malo mo le pāti a le National. Ia ewi ina tele le mau wha upunga sa whaia tangata e whaasanga i le li whai pule le nei i lungo whesota inga tele wawawe. Ia ai sa lango ina pe o ia i le taitai o le pāti le li i whai pule ia Christopher Luxon. Peita iane, o le toe alia li mai le vai aso lava na te nei o seisi fo ili poti sa tua i ai winga sa wā,
ma le a fia ma le fia malosi o le li nei o Offendale whaasanga i stamai tai teimi lea o loa o ngai o ie le Universite o Otago sa whapea i loa o na whaiele whaai unga a le li i tai o le pātia le National e wha malo lo le li whai pule i mai lona tūlanga o se sui o le whaafale tui o le pāti. Nā whaatonu i nai ho i le teimi le whai o se suenga mai ai a e winga i le li whai pule le nei ona o le tele o le mau whai tionga o tūlai mai e whaasanga ai i le pātia le National ma lona tai ai mai se o le komiti sa lātou filifilia i a sui tau wā mō le National a wā le pālota le titi lea a tau ranga. O nisi o whai tionga e whaasanga i le li whai pule ua tua ia i lona le wha maoni ma lona tau wha se i tangata pālota o le tū mālo tā ranga e awala lea i lona na nā ina o ni mea mātanga nā whiai le taimi a o talavou. E lua vai aso sa tuu e Christopher Luxon e wha ngā solo ai le suenga se tamata i loia swa wha ia Maria Drew o le QC i le mata upule nei e winga i le li fui pule. Mai o le stofi o le vai aso le nei na wha ilo mai ai le tai o le National e wha pea. O le lipoti o le amaua mai le suenga le nei a le tamaita i loia o le mata upu e tusa o le li fui pule. O le a le whaalaua i tele ina mai i tua. Ia pe oloro inga, o le a le mawhai ona sila fia le mo malu lau tele le tunuu, ia ni whautuanga o le a whaia i sea li poti. Ia mai atagia mai ai le whina ngalo le tai o le pātia le National, o le mataupu le nei, o se mataupu e patino ia te ia ma le pāti a le National, ia mai le da tau ona whaalaua i tele ina fua. E le ngata ina suesueina e le tamaita i loia ia Maria Dew, QC, ia mionga le li foi pule o Sam Offendale, ai o fia hoi i le sa i li linga o lo whenga iai. Le whainga sa filifilia ai i a sui o le National i le pālota le titi lea le tūmalo o tā ranga. O le tele o tala ma wha upunga ese a tangata e winga i le li whai pule le nei ma le pātia le National i le nāwai aso ua mawai e ali riu mai a tonu o le mafuanga le o le pau ma le palasi i fo i lalo o le tūlanga lango ina o le National i le taunu unga o se suenga i fina ngalo ma la ngona o le au pālota e pei ona whaai loa mai i le nei vai aso. Ua mai ta wina i lea suenga le pau o le 3% o le tūlanga lango ina o le pātia le National talu mai le taimi o le vevesi lea i le li foi pule o Offendale. O le sa ili linga le nei sa whaafoe ina e le kaupani e whaingoa ina o le Taxpayers Union Courier. Ua tūlai mai ai le pātia le National i le 3% o le tūlanga lango ina e le au pālota. Ua i lalo ifo la ititi au le pātia le Labour. Labour le ana tūlai mai maua e la tau le 3.5 tesi mo le 2%. Ai o le pātia le Act whaapea i le Greens, na si tia le taitasi pasene o la tūlanga o le lango-langoina e le au pālota. O le Act e se fulu ma le tasi pasene na la tau maua ai o le Greens e iwa ma le afa pasene. O ia whainu mela e atangia mai ai o le pātia Maori e ono o vea mo pātia filifilia i a leisi whai ngā mālo e so ai. E awala lea i le tū, ia po le pāti fo i la tau te lango-langoina. Ai pei ono silafia, ua uma ona whaai lo mai alo ia i le pāti le nei a Maori, le Maori Party, o le ale ma whai ona ngā rurue whaatasi i la tau, i se whai ngā mā loa ia a fia ai le pāti a le Act. E alono inga, wa a fia atu ai ma le pāti a le National, le ai wāwāna la te tele o la so tanga ma le Act. Ai peila ona maua mai, o le sa ili linga le nei o fina ngalo le au pālota, po o le poll i le vai aso le nei, sa whaia i le taimi, na halia e mai ai le mata upule nei a le National, malo la tofu i pule o Sam Offendale. Ai e le o au fia ai,
le taimi o loo vesi ai la ngona o le au palota e le mata upu o le Labour maolo lātou fai pule o le lifo mai o Kurav Sharma. Ai ui o lea o le tūlanga langolangoina o le taitai o le National ia Christopher Laxon i le tofi pālemio New Zealand tūsai o le suasuenga le nei na pa u le lua tesi ma le iwa pasene ma tu lai mai ai Laxon i le sefuluiwa ma le afo pasene. Ai o le tamaitai pālemia ia Jacinda Ardern o lo tula i mai le tolu sefuluiwa ma le afo pasene o le tūlanga langolangoina o ia le au palota mo le tofi pale mio le tunu. E ai usi mai pele whaafonga. I le toi taliu mai ai o le tātou tala, e pei ona si le fia, e mapuna e i lunga, ia mawhala wa i tele mai e ala i whaasara launga, ma li poti i lunga o fiso ta inga tele wa wawe, ia le mata upule nei, a le li fai pule ia Affendale. Ai o le teimi lea, ono o iai i se tūlanga le lei tele ma mau lunga i le manatu al au pālota, ia le pati a le National. E pei ona tangia le taunu ungo se suenga, i le tūlanga langolangoina o la tau e le au pālota, le ana tūla i mai ai, le mau lunga le ititi le nā taimi, o le langolangoina i le manatu o tangata pālota pe a whaatusa i le Labour. Ia mai ono mawhai ona ta i ai e le National, ma le Partia le Act, ia se isi whai ngā mālo fōua New Zealand, pe a fua i ai i fua inu mela, nao la tau maua i lea fo isa i linga i le vai aso o mwai. Ia ai a tonu o se whaamonianga na lilo mo le vaenga wha au whaile nei e le National. Ia le mapuna e wha afu sei i le tau wha ai unga o le vai aso na te nei. O le mata upu lea a fiai se tasi fo i o whai pule fau o le pati a le Labour la tau. E pei ona si le fia ma wha afonga i ai. O le li whai pule o le Labour mai le tu malo Hamilton i C4 o le lifo mai le nei soa wha ia Kurav Sharma sa ia whaia ni wha asala launga i lunga o le social media na ia tuua ia malosi ai ia nisi o whai pule si nia o le lato lava pāti. Ato ai fo ima le ofisa o le pālemia ai maise o le ofisa e pūlea ngā ruenga i le tonu o le pālemene ona o ni winga tau wha amatau ma ni winga le amana ia o ia. E o lava fo i le whaafale tui i a li imatama i tai whai pule o le pātia le Labour. Sa la vea uma i tu o inga mamafa a le li whai pule le nei o Sharma. O le aunga o ia tu o inga uma a le li whai pule le nei, o le mta ufo i le ta ua le ngana peretania o le bullying. Ia o se whaupunga e whaamatala i nai ni winga Samoa. Ia ma ni winga po ni ngā yo inga tau whaamatau. Ia Atua i fo i mani winga lea mana ia, e whapea a fiai o ia i le tonu o le maftanga, ma le whaafale tui o le pāti o le Labour. Ua manino mai lai le poti e tusa o le neimata aupu ai maise o ni tustu singa, mani langona o le li whai pule nei. E whapea ua tele taimi sa ia whaatalo sanga i nai. Le whaia lea i le Labour o se sua e ngalo ia e winga ini whai pule, sa whaia ia i tu a inga o winga maanga i a teia. Ai fōlinga mai e wha lea mana ia ina e la tausa ia li poti ia ia tu langa. E o hoi i le ofisa o le fono, le e pūlea ngā luenga le parlemene, le ta ua o le parliamentary service, ia maise o le ofisa o le parlemia, ua matua whai tio ina mā losi lava ele li fo i pūle tala vau le nei.
Ia, mai ua ia ina whaia le whaai unga le whaafale tuia le leiba i le aso lua na tenei, ina ia tau fia le toia a fia o le li whaipule le nei, i mata upu patino i le whaafale tui, po le caucus le leiba, sa saunua fo il te mai ta i pāle mia ia Jacinda Ardern, ia mai ia whaalia o le mata upu le li whaipule, o se mata upu e patino i le pātia le leiba, ma lona whaafale tui, mai o lo fia maua mua se whailoa inga mai le li whaipule, a o le ise e atu le leiba, i seisi fuanga mo ia. Ia, pei tai lai pei ona sila hoi ma whaafonga i le pō no pō, na toi whaiai hoi nisi whaasara launga whaalawa i tele, a le li whaipule lava le nei, na ia tua ina ai le whai mea pio o tai o le leiba, a maise le tamai tai pāle mia, i le taumu whaile e whaalilo lilo, mana nā, ia le whaalawa i tele ina mai, o lana mata upu e pei o na atu ngalu iai, ia ma whaai loa nei whaalawa i tele. O ia tūlanga, ua manatu nisi e mai tawina mea tau upu whai o mālo, a tonu o le lasanga i soa i nei mo le i whaipule leo Hamilton i sifo, o le wha malo lo lea mai o ia e le to e vea ma sui whaipule o le pāti a le leiba. I se talanoanga le li whaipule le nei mo stasio walis wha asara lau au tū i New Zealand le New Stoke ZB i le tai au on le li la. Sa ia toi wha mawhai nai fōi e wha pēa e pauale mea o loo nau ia iai ina ia whaia se su enga o ana whai tionga nei e wha asanga i le leiba ma nisi o na suisi nia ai moise ai fōi le matanga luenga le pu lea ia ngā luenga whai ale maotau le pāle mene. O se tasi whai pule si ni o le leiba, o lo o le fia tele iai ku Ralph Sharma, mai o lo mana ai whaia iai se suenga, o na e whapea o ni o na winga whaalia ia te ia. O le li whai pule lea so whaia Karen McNulty, le whai pule le tu malo le Wairarapa, ai moise ai le taimi lea sa ave ai McNulty ma wipi au tuo le malo i le tono le pāle mene. Pei ona sila fia fwoi o le tofinga le nei o le Chief Whip, pei ona sila fia o le tangata lea pei na te waia ia le tūlanga solo le lei o ngā ruenga wha pāle mene sui a whai pule uma o le pāti. Ai moise o ngā ruenga e a fia ai le tau le leia o le malo, ia ma le whaatino ina o ana polo kalame e awala i tula fono, ma mata upu e talano ina i le tonu o le maota. O le masino iuni, le ana fili ai le li whaipule nei o le Wairarapa e whaima min star mō tu unga ma le pulenga o ngā luenga i taimi o whaalame whaafosei. Ia ua leo toi ave ai o ia ma Chief Whip pei ona sa ngalue ai e pei ona ta ua i tu ua inga le li whaipule le nei o Shama. O se swinga lea e manatu ia le li whaipule o Hamilton West, sa le de tau na avea iai ia le li whaipule o McNulty. Ia o tulanga pei ona mōli mawina le nei taimi e mawhai ona whaapea a tonu e tau na whaafia ina le National, whaapea le i tua ngai, aua o lea ua se e mai le lātou i tū mai le afi sa iai i whaaupunga a tangata, ia o lea ua uti ai le leiba i le nei fo mai aso, ona o se mata aupu e mawhai ona whaapea o ni mata aupu whaaloto i whale i do tonu lava o ia pāti te tele lua o New Zealand. Ia usi mai pēa le whaafonga.
Ia o tātou iei pēr I mea whaapol kiki. O le tapuni a ilas forile talwai, o le stalaina o swafa o sui wha atu tū mō whai ngā pālota wha ai tū mā lō I le tonu o New Zealand nei. Ua mai tau ina I le to tele o sui tau wā, mai ini whaalapo tonga, a tō mani mawhtanga o tangata I te te, I whainga ma pūlenga mā sani wha a demokrasi. O lea ua sauni nei, la tau ia e tau wā maisi fo I sui wha atu tū, mō to whinga I le tonu o pūlenga wha ale nuu, ma pūlenga wha ale I tū mā lō. Ia ai maise fo I o pūlenga I le tonu o komiti wha foe mo a onga, bo o BOTs. O nisi o ia wha lapo tonga, e ao fi ai le pāti le ua wha ingoa ina o le Vision New Zealand, e tai ai ia hana tamaki le whaletua o le tai o le lotu fo le nei o le Destiny Church. E le ngata I lea, ai a fia fo I le pāti o le Democracy New Zealand, tai ia le li e swafa ia Matt King, ia ai whapea Malaysi pāti, tai ai le li na ave mua ma whai pule o le National, o Jamie Lee Ross, ia whapea haima le mawhtanga tangata I te I le tui pui o le wha mai, le wha ingoina o le Voices for Freedom. O le tūlai mai o ia I tu ainga o mawhtanga ma whaalapo tonga fōu, ma le fia o atu I le tonu o le pūlenga o whainga mā lō. O se tūlanga ua whaapapole ina ai nisi, ona o le whainga tā, ona fua o manatu malangona o nei tangata, I mata upu matulanga masani o pūlenga ma whainga whiliwhili inga sa o loto. O le manatu whaalia la stasio tu stalasi nia I New Zealand nei, o le li swafa ia Matthew Houghton, o se tasi e matele I lona lango ina o le tu tau matau, o mea tau upu whai o mālo. Na ia taua I le vai asu le nei e whaapea, e le ta taua I le mālo, ai maise le tua ngai o loo iai nei le Parliament o New Zealand. Ona whaatua nai I le ono tu whaatasia o pāti au tū nei lua, e se whainga mālo sa so whaatasi. Ina ia tau fiai le ono sao atu I le tonu o le pūlenga, o sui o pāti fau nei la iti e pei ona tā ua. O le mea mauti no lava, e fua I wha maunga, ma mea ua tupu mai, o lea ua amata ona to tele tangata e lango ina ia I tu a inga o pāti, ma o la tau fo I mafo faunga malangona. O se whainga mālo so whaatasi whaapea e pei ona tā ua I le lumanai, e ta ua lea I le ngana Peretania o le Grand Coalition, o le atu whaatasi ai pāti au tū e lua I le tono le tunu, mo le whaafoe ina leo se whainga mālo. E mai tau ina, e leo se mea fōu le mea I le tono New Zealand, ua o na tupu mua ia le whainga. O le taimila ta mai, o le vai tau o le wha le tonu tele sa iai, ia mea tau tupe le santa ua o le Great Depression, whapea mo le taimia o le iari li mai le tau o tele mua le lalolangi, e pe o vai tau ia sa tu whaatasi ai, i le National, whapea mo le Labour, mo le whainga mālo o New Zealand. Ia luno inga, e pei o se tūlanga le, whaalia fo le langona o le tangata tu stala, e le te tau I pāti e lua I le teimi nei, o na whaangalo, ia pe le manatu mamafa iai, I le ngalo lue whaatasi I le lumanai, ina ia tau fia ai la le sao whanga, o I tu ai ngā pāti, ia mama hou whaunga, ma tautia ia pe o na tātou mōli mawina I nei o na pō, I le tonu o pūlenga o se mā lo. O atu ngā lunga nei o le li tu stala o Matthew Houghton, na ia ta wai e whapea a whai e tu whaatasi pāti la iti e pei o na ta ua mua, e ono maua e la tau ia le 5% o la whai o pālota a tangata pālota, ia matula I mai ai se tūlanga, e ono fili ai e la tau ia, pe o Christopher Luxon, po o Jacinda Ardern, e de tau na avea ma pāle mia o New Zealand.
E ta ofi la le tu stala le nei a fai. E o no o le tunu i se tulanga wha pēr i le lumana ai. Pe a fai o le a sao whanga i le tonu o le pāle mene, tangata a iai manatu ma mao i le tūtau ma tau, wha pēr ma tangata e ma mao i le tūtau o ngā vale o la tau mana au. O lona winga, o le tiu te o tai o le pātia le Labour, wha pēr ai fo i ma le National, le whailoa ai ma talatala noa, e winga i le whaawai ino se whainga mā lo sa so whaatasi e tū e lua, ia pe o se Grand Coalition. O le pālota tele o le tausanga lea na mawai atu luafe, luas fulu, na maua ai e le pāti la ititil nei a hana tamaki le Vision New Zealand, ia le alfa inga e o te sitasi pasene o tangata pālota. Ia mai pei o le manatu le na o lo o iai, a o ina tufa atasi pāti la aiti le nei i le taitesi lua pasene pe fia, ai maua ai le 5% ia mautinoa o le a iai lo lato sao, ia ma le a iai te tau e whiri ai se whainga mā loi e lumanai. O le langona le nei o le liile o Matthew Houghton, e langolango i na mā losi fo i stasi o tangata e tō mai i sa i linga tau upwhai o mā loi New Zealand, le li e swafa i a Bryce Edwards. Sa i e whaalia mai, o le mea te tau i le Labour ma le National, o na talatala noa ma whaia se whaai unga, ini au wala mani whainga e fo i ai, leo no o i se tūlanga whaapea o se Parliament o New Zealand i le luma nai. E manatu Edwards, e iai le vaianga tā ua, e le o mawhai o na whaamalia i nai manatu malangona o tangata, o loa a fia i tāla inga, ma manatu te te nei e whaasanga i pūlenga mālo sa o loto. Mai e ta tau i le mālo ma le tua ngai, o na ngā lulue whaatasi e whaia i ai se fuafuanga. Sa i e tā ua fōi o le whaafi tā uri lea ua liali mai le taimi le nei, o na e le o mawhai e le Labour, i e pe o le National, ai whaape ai fōi ma le Greens, ona lātou fō ia whaafi tā uri ia e whea ngai ma se vaenga au pito i lalo to tele o tangata o le tunuu. Ma fua lea ona ua tele i nā ngā iatu i le o ngā tonu i a pūlenga wha le mā lo, ai le whaia se tonga fiti i le tūlanga motiwa ma le tutusa o awa noa mō tangata, e ma le mau whaafi tā uli lava ua ali mai le nei vai taimi, ua wholinga ai, ua wha ngalo i lea fo i vaenga tele o le tunuu. Ia ai usi mai pēr le whaafonga. E le toe taliu mai la i le tātou Paul Kalame i le nei tū la, o le a se atuai i leisi tū o le vasa tāse mane, ma nai mea fo i o loo tutupu maali ni mai i le tonu o Australia. O le nei vai aso, pei o na mai ta watu fo i le vesia, o ma ta upu tau upu whai o le malo Australia la tau, e ma fua, ona o se lipoti sa whala wa i tele ina mo iai e whapea. O le li lea sa avea talwai nei mo pāle mia o le malo Australia, o Scott Morrison, e iai se tai mi a avea o ia mo pāle mia o le tunuu, na nofo ai ma ia tō fia whaalilo lilo, ia lava. E nā te tau aveina nisi tō finga wha amin star se 5 o lana kāpeneta, ia e au noa ma le sila fia el kāpeneta, ia po o minsta o lo lato ngā lulue. O le ngai o inga skau mau sa ilongo na vevesi ai langona ma manatu wha alia o tangata Australia i runga wa lesi wha asara lau a tōma whesota inga tele wawawe. Ia mai to tele na matua le fia iai
ma le tali tonu i le ono alia di mai o se mea whape nei, i le tonu o le pūlenga o le malo Australia. O le solulu la lena te nei na tūla i ai Scott Morrison, i se whailo inga mai le autu stala, ma i e tau mo whai malosi ai, e pui puia i a lana ngai o inga sa whaia, a o tūla i mai le taita inga o le malo o Australia. O lana whaupunga na whaalia i le autu stala e whaapea, na mafua ona i a whaia le nei ngai o inga, ona sa matua mana o mia lava i le nā taimi. O le vai taimi vevesi lea, ma le tele o le mautonu o tangata, ia ona o le wha mai, ma le mau wha whita uli na ali mai ai. Wha alia la Scott Morrison, e pe o le mafuanga lea, na manao ai, e ave o ia ma minista o isi matanga luenga na e 5 o lana ka peneta, ai na te le i wha ailoina, i minista o loa fia pe sa fia ai le nā taimi. Na ia ta ua il whailo inga mala autu stale le solulu, sa ia mana o mia lava, le iai o nisi malo si anga whaale tu la fono, i iate ia o le pāle mia, mo taimi o whaalawe lawe whaafo sei. Ia mai talu ai na te le i whao ngā ina lava, ia malo si anga whaapitoa. Ia o le whaaringa la ale li o skau mau, o le pine lea, o lona whaa tua ina pea, ma tali tonu ina, o ana minsta e toa 5, a toa matanga luenga 5 ia na hia. Ia ai pita iane, o le mea o loo fesiling ia il to tele o la upalota o Australia. Pe na whaape whea o na whaia le li pāle mia le nā taimi le nei ngai o inga, e au noa ma le sila fia e lana ka peneta. Sa whaalia mai e le whaatonu o le vaenga o telefou o le TV iwa, te anu 9 na Australia, le li o Chris Oman e whaapea, o se whainga matua le whitauia, ma le lei, e pei ona sao noa wha amal malama i aile li i saa vema pāle mio le tunuu i le mata upu le nei. E ta ofi i Oldman o le nei mea ua matua hawha ina ai i le tūlanga tau le leia o le tofi pāle mio le tunuu. I se li poti mai le ofisa o le kovana sili o Australia, David Hurley, sa hatangia mai ai le fia lata o le li kovana sili, mai eiso na afianga e tusa o le mata opule nei i to finga wha au popo ia wha amin star o le li pāle mia o Scott Morrison i le nā taimi. Sa ta ua mai e se sui o le ofisa o le kovan sili le pōle so lulu. E le o iaiso na ta ofi o le a wha lilo pea e le wha ailoi no mai wha la tele mo le sila fio le au pālota o Australia o isi to finga wha amin star ia na wha au popo mo Scott Morrison a o ia te ita ia le whai ngā malo a le te nuu. Nā whaalia whaapea o le tolu o ia te whinga wha au pōpō na whaia i na uasili atu ma le tausanga Atua, talu o na whaia mua ia isi te whinga ia e lua e wha au pōpō i te whinga o le li pāle mia sa iai. Ia mai o le teimi nai i lai le mai tau atu ia o telelau fōi i manatu whaalia i whaataru noanga masani i whesota inga tele wawe ia malunga wales whaasara lau i Australia ia ona o lea ngai o inga le leo Scott Morrison a o vea mapale mia o lea tunuu.
e se tala mai Beltania, ua lipati o mai i le whaafia ina o le li Pelenise o Wiliamu, ia ono se whaai unga i le vai aso nei a le whaamsinonga i Amerika, ua whapea ono whaasalai i le whalupui mō tausanga e 5, ia se tangata na mō lia mai, ia ona o se solitu la fono e a fiai, ia le fasia leo ni meola, ia o i lalo le puinga wha le tu la fono. O le mata upu le nei, e a fiai, ia meo o manu hoi nei o elefane, ia maisi meola ia i le atunu o Uganda, e fasia e tangata ia ona whaatawina lea o ala tau nifo se i tulou whaafonga mai ia mō se leini e tele mau o mai ai. A lela sa mō lia mai ai le tangata le nei fast fruiva tau sanga ia whaatasi manisi e tō lua na pueina ia ma whaamaonia ua la tau a fia i le fasi mateo nisi o mea ola whaapenei ia te semo le lua awes furua whaapea ia mea le lua awes furuiva ia ma whaatau ina atu i se tau e tusa ma le fitu tesi ma le 4 miliona tā la ia mea ia o le ivory fo le nei ia po le lei le maua mai nifo nei mea ola ia le tupe na tusa e ono tesi ma le 2 miliona ia pauni Beltania. E pe ona sila fia o le li Pelenise o Wiliamu Prince William ia lea e whaurulu ia se whaalapo tonga ia mō le puinga o mea ola o le wao matua whaingoina le ngana Peretania le whaalapo tonga o le United for Wildlife o se Royal Foundation e langolongoina malosi le li Pelenise ia mataunga whai sa ili ni tupe a wā le puipuia o la fumanu nei ua lamatia ia ona o le se leni lama mai se ilatou o fasia ia ona whaatawina atu lea o nifo o ia me ola ia ai o loo iai lalo tu la fono ia malo mai se Uganda whapea fo ima le tele o malo le lo langi le puipuia ia o ia me ola e ta ua o le wildlife ia po o me ola ia e au ngā mō le soifuanga ia i wau matua, ia mo le tūlanga e pei ona iailu tātou soifuanga nei, ia pei o se tala le tamai nā i le nā tūlanga e 5 tausanga o whaafale pui ai i le whaai unga le nei e se whaamisnonga whaai tū mā lō a Amerika, ia i la tau ia sa fia i lea fo i wahenga. Ia ona pei ona o ta ua fo i mai le amtanga o le tātou Paul Kalame o loo iai pēa i mātou i New Zealand nei le tūlanga whaale tonu o le tau. O le mamafa leo ti munga e mamatangi mā losi whapenau na lofi ai i le tele o waitafe i malolo vai ai nisi o ai a moise lava le ai o Nelson ma le vaenga pito i mātū o le motu i saute le tu malole o Marlborough ia ona o winga whaale tonua o loo iai le tau e o maia i le taimi nei. O lea ua mai ta watu i le nei au aulia le ua iela puta inga whaapitoa mō tangata i le Aio Nelson ina ia tau mwhai e whaasoa soa da tau le whaonga ina o le swa vai tau mawha ona e whapea o motu sia ia la paipa o le swa vai taluai ta whenga ma ti munga ma mawha ia so e tolu ua ma vai atu nei. O le waitafe o le Mai Tai River, wailonga o na mamafa ta whenga, mai ua lolo vai ai a wala malau whanua maa ua lalo. E le ngate na ia e tele hui vaenga o maunga o solo ifo i lunga o le tele, ma whape nao na awhi ai ma le sua waitau mawha, wha au popo atu i ai, ia ma le motu sia o le tise, ia wati li ai o na tele, ia whaafi tauli o whengai, ma le to tele i le vaenga o le tunuu. Na whaino mai i le so e le Minster mo whaalawe lawe whaafosei, Karen McNulty, e whapea, e si lia i le whase lau la whaio a inga i le Aio Nelson, ua ave se nei mai o lātou whale, ona ua le saonga le mū. Ia mai o mai tawina,
e sili atu I le ono se fulu la whai o fale ua matua whaata ma ia lava. Wa le mawhai ia ma le tala whea ngai o na toe non nofo ai nisi. I le tūmaloa pito I mātū o New Zealand nei, e whāni ala te tele whai tūmaloa ua te puni o na wā fia I tā whenga malolonga ma mawha. E mai o le tele fo o awala au tū mō whemalanga inga mā sani I le vāne o kawa ma kaitaia whapea fo o na tāpunia uma I le taimile nei ia ona mafua mai lava I winga lolo wā o le tau ia e pei ona whea ngai nei. Ia mai o le lapta inga fo I mō tātou I Wellington e mo I o loo wheo lolo ia ai o loo a fia fo I tātou I tūlanga o ti munga ia ma whaale tonu o le tau ia mai pei ona walo ia mai o tulawa I whae unga le vai aso ia o whea ngai tātou mai ia tūlanga whaale tonu o le whautuanga mai le tātou Paul Kalame le nei vai ngō le aso ia o le tautua nā lawa I whae tete a mai se o whea inga masani ia ona o lo whaale tonu ia tūlanga o le tau. Ia ai o le tātou Paul Kalame na ana mō le nei ho I aso ia se wang nā o iei se isi me te fia sao noa mai ai ia ai mā lo lava whaafetai le so mai I le tu inātua le tātou whaase launga I le nei tū la. Ngā lo whaftai lau whiong lau wano I matango fia fo I Pokalame ia wā fo I le taunongo longo fo I le pa ia male malo le tātou au whaafonga ia I vāenga tā ua fo I oro tutupu I le nea tunu o tātou te nofo mau wailenga tai leo atunu mamau ia e sa awai oe ia o lo tā lo whae nei tangata motu I saute I Nelisone ia le vai atua e inisi o awala wa motu sia ia watapunia fo I ia o no le lo longa fo I matatele fo I tā whinga I le motu I saute ia mā lo whaftaila wan mo le Pokalame matango fia nei awa uli. Ia o le lei o manato ia o la whaapau mai I le nei whaapoponga o le nei Paul Kalame tautua le si ufonga le lumua se ia uria fo I le tei masani le vai aso o mua ia atau ina manuia lava le whae unga le vai aso tau tona ia tūlanga whaale tono o iai le tau mai se tātou e New Zealand nei ia ai se ia uria le vai aso mātou te whato whama whaso I fuatu I le malu tele o le tātou tino o maleu whaafonga. January the 1st, 1962, and with the new year comes the first independent Polynesian state of the 20th century, Western Samoa. Alo bala wina, alo wina. Kato au patas lenei. Le mamaru o le fono fai tu la fono. Ia soi fua. Lord.
Samoa. E sure siapo e maeu le mana ia. Ia la upe nina mana upa anga ua mani eo. Sauia ua o me toe whairoto. O me a se ua ua a e malolo. Na foia le tanga i whanua ua le male po. Ia whaatala ia. Ia whaatala tala. Au mai se tala mai le ua le sie. E ua fo i mahi. La malala. Sa e ta amilo ia Samoa. Anu ia lava o pe ango le sami e anga i si sifo e anga i se sa e a e le. Ilo a mai lo tilo a mate. Malo fa tu e mo i le mai langa ni e te o. Anei ana le pe si a taso, ma si a taso. Ia whaatala ia, ia whaatala tala. Au mai se tala mai le ua le sie. I le wafo i mai, la malala. Sa e ta amira ia Samoa. Sa o moe, matamanga i le vavea oe. Sa ulo ua no whawale ia oe. Sa o malu, ma pea lua lua i le ana pe e pe tawi ai. Ta uma i le tafa mai o ata. Ta mo e ma e ita i le ana i isa sa e. Pe tawi matanga te toe no i ana i isi sifo. E ta ino i sia mea whaawale walea. Wa e la mea tele i le lau lewa o te repea. Ta mo e ita i le ana i isa sa e. Pe tawi matanga te toe po i ana i isi sifo. E ta ino i sia mea whaawale walea. Wa e la mea tele i le lau lewa o te repea.
Tonu o lenei malo talatau ia te oe e lai mai ai no utinoe talae ua pisa pisa o I totonu o lenei malo talatau ia te oe e lai mai ai no utinoe e amusia ai malo malo
mai le taulangi, malai na lua. Fia mai tunga mana o le mapu o tuia ana. Maliu mai le whaal fitu ia te oe le lio ainga. Fia maia, maliu maia e sasa.
chai mili mam ole asrupi yungal fafati mai wa mo mali atu leo lang sa tau papalu le faliu o tau patu le ai le tisi na omuli fanu mata pala ia sumalava si o tama ngalu na o ilava le pa upang utama limata si tau ia musisili apa moso upili ne iyo ufa ashala ala ia sumalava ifang sia uni tawanga faing ta uli ulanga lifanau ya toma lama lama if panga wili mama iso simi tau mafa ma ichi fa ama fana fana aya fa ai uliang bolo utu amali lapa elua ya wani yu ushafa olua o macho machuwa Unai o teatro tua alilanguna o sifa alutinga e timui alaina o tino ma o sia di popo e silau aina o sitala Alimata bisi maunga e uma e wapungisha tau pula unisulu aulama e tangi ayule anganga toe manatu nai tua le manuia ni emile aina o macho machua ulembe alo fumai ile chua oluanga luwe ngalene uafua walema failo uola fi
Samoa uasili oe le Pacifica, le aise vedesi, mani fe vai a ira. Talo fai a tonga mafiti, le atu solo mona Papua New Guinea, le ahi se file mu, e talu iso o se tali. Samoa ua e vai nei I le saolo tonga Samoa ua siri o e le Pacifica le aise vedesi mani fe vai a ina talo fai a tonga mafiti le atu solo mona Papua New Guinea le ahi o se file mu e tau iso o se taini
i le ai ai fai mai. Petaranga ia atamu te ai mare afu. Ai leo le tau toto, mai fai whangongo, mai lau fai le saulo malele. E ani o le maumanga, ma sina mana ia i po. Tango i tau so atu sa moe moe loa i pao. Para mai o tai au, whaura i avena. Pesi tanga tisau ni si wharenga. E sua maria i le ai ai fai mai. Petaranga ia atamu te ai mare afu. Ai leo le tau toto, mai fai whangongo, mai lau fai le saulo malele. Petaranga ia atamu te ai mare afu. Ai leo le tau toto, mai fai whangongo, mai lau fai le saulo malele. A fai te lo maa, tu lo toto a. Pala mi leo sina mea, whato te tope ai o ilunga. Opa te lima tangata, mare pia te leo loto. Patai ua umatu le whasao. E sua maria i le ai ai fai mai. Petaranga ia atamu te ai mare afu. Ai leo le tau toto, mai fai whangongo, mai lau fai le saulo malele. E sau ia, ta pia le teni mana ia. Paanga lo mau, paanga lave ai pese mai ia. E mata aka be vai la miliona o malava. E fuma sau ia ta pato pa o lava lea. O te pia se patau o loa ai mata aka. Tau sisi bea le o lona vai, i whako matangata. E sili sa o loa te ai o se bea o te whaia mo o he. E tele di supa pona pata pai a telepo i mamoe. I sau ia, ta pia le temi mana ia. Paanga lo mau, paala lave ai pese mai ia. E mata aka be vai la miliona umalava. I funga sau ia ta pato pa ua lava lea. Le pona le ngao le ngutu o so uare tangi ai. Pa ape oe o lo au le lei o te pepe i ai. Ai ui i le asau ia ta o ua e vai. E sau ia i ta pia le tini mana ia. Pa anga lo mau pa lave ai pese mai ia. E mata aka pe vai la miliona o malava. E fuma sau ia ta pato pa ua lava lea. O te pia se patau o loa ai mata aka. E tau sisi pea le longa vai, pako matangata.
masaulia ta pato pa wala maria. You can hear your 5 selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter, have my friends around to help me ease the pain, till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Ana o inani tupe itaimi uma beva inaila e afete saili imaunga o te tauto atula upele olo uola olo ufatu olo utina maulangona ayuilea o manatu umaia wanao semiti mana ongalea nganga moe iso se taimi now se atana etu ua ina ua e alu masepe se mali e famalu ilone fatu fa amole mole la ubele e ua olangana ina uinga ole pese sa e usuina ai ua uma fa amole mole anga e tapo ie ona mama na tui for yo la watale lava polonga. Please, mister, please, mister, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't Samoa, if I too low now, I knew what to opaia. Samoa, if I too low now, knew what to opaia. Opaia love I find the time Samoa, woman Sofia. Samoa, if I tell ofa, usimai la my moa. Samoa, if I tell ofa, usimai la my moa. I am my own setanga, say fafia fia tupulanga. Tupulanga, fai fai pea. Fai fai mahi, sia tau mea. Tupulanga, fai fai pea. Fai mahi, sia tau mea. Ukele loa pe mai pea. Malo fai na bateti.
Siva mai, música Marie. Siva mai, música Marie. Siva mai, música Marie. Siva mai, Siva. Oi lue mai, lue. Oi ata mai, ata. Oi oso mai, oso. Atongi, modu atongi, atongi. Atongi, modu atongi, atongi. Atongi, modu atongi, atongi. Atongi, modu atongi, atongi. Aesi fa kulo itangata pe tu. Pesa vali e fa pena ole Samoa. Eloi le ngangana kulo lava. Fa mole kulo lava. Siva mai, música Marie. Siva mai, música Marie. Siva mai, música Marie. Siva mai, música Marie. Ile siva matar kenge, siva kamilo milo pe wa ya ma ko Jackson, ese enga yo kuli, ale fonga ese le umi, aste ala asikama ale kulai ma ye kuli, se kufa kamilo milo, se siva kamilo milo, se kufa kamilo milo. Okiele mo sa kulio. Atongi, modu atongi, atongi. Atongi, modu atongi, atongi. Siva mai, música Marie. Siva mai, música Marie. Siva mai, música Marie.
se toa malosi o te tai
to mai ala pune ane ai oe ma chasana le masina ua asoa wasulu yai yo mai fanua oi na manatsu ole asi ile maunga le fale o asomua lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile loto what's up iliu ai uatanei ifuiono Janina fialongo e pei ole maunga amatatia tu falau nei le la folau mana ua fola sia me ala ole tane ile tausala ua faalia so fanonga o te wina male fia fia wa ele tifo ile nonu e so tamali ma fale uforu la ole fiso la ole tolo wala e tasi me maunga yono lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile lotu watsofu iliu ai uatanei ifuiono Tamali ma fale uporu la ole fiso la ole tolo wala etasi le maunga yono lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile lotu watsofu iliu ai uatanei ifuiono
Wava ai ua o tino mai. Ole fi so ia e te tangi ai ulo uola alu ilo utina. O moli o alofe lo ahina, o mali lo lotu lau tau singa. La via ai se vai salo, io i se sua fai. Ole for fine lea wa fe sola sola tai, wava ai uo o tino mai. Ai se vai salo, io i se sua fai. Ole for fine lea wa fe sola sola tai, wava ai uo. Talo falawa o telefou o le si fonga le lo mua I Wellington tone. O le talamu o mua, e le lo mua I Wellington e whai tau se lau la wha ingo ni solo ele sa wha mawina I le tono wai aso o mawai atu nei, ona o le mamafo ti munga mawinga lo a o le tau. O lo walo ia mai fo ia lo fiso le tau, le toe palasio ti munga mamafa I le tono le lo mua ma ona Atua oi I le so. Mai ua whautua ina mai iai awe ta wale uma, ina ia whaai tete I lunga o le awala, ona onisi o solo ele ma vaenga o le awala ia ua whaalenga ina, e ono umi se teimi whaato ato e mawhai ona whaaleleia, ona ele tasi se vaenga o le lo mua, na whaina ia tūlanga whaale tonu o le tau. E le tū malo Marlborough, o lo tau mawhai ai le vaenga o le pui ngalo tele, le civil defense, ato ai fo I maisi au nanga mo taimi o whaalawlau whaafua sei, ina ia o atu lātou I pitonu ia o motu si ai so ta inga I teiwi nei, e awina atu I ai vai la au masani o tongo fitinga whaale soifua māloloina, ato ai fo I maisi mana onga mo le tau singa masani, male ave sea mai ai o mai, ato matangata e lama tia ngofie ro lātou soifua māloloina. Sa whailo mai lo fisa o le wa ai tau le Met Service, e ui ina ua tau toa mai tūlanga o le tau, sa whea ngai ma Nelson, whapele tu malo Marlborough, ai o lo mai tau ina pēr le iai o nisi ti munga, e ono a fia ai latou I le so. O le a whatanga I le malo New Zealand, ia nisi vaenga o kompani ma pisi nisi te tono le tunu u, e latou te tongia tangata whaingalunga mai whafo, I se totongi e mawala loifo na I lo le totongi whaatula whonoina I se tau o whainga e so ni ai I le maua leo ni tangata whainga ruenga e whaia ia I tu a inga o ngā ruenga. E le ngata I lea, e ua whaia fo I le whainga le maa lo o le a whaanua ina la whai tangata e ma whaia na malanga mai whafo I lalo le Paul Kalame e ma whaia na whainga ruenga ai la tau I nei a o iai I la tau malo longa. Paul Kalame nei whae waina o le Working Holiday Scheme mo le tausanga le nei lua awhi luas fulua a ngā I le lua awhi luas fuluma le tolu. Ato ai fo ima le toe wha umi atu a so e au ngā ai visa te whao te ngata mai whafo ia o iai I New Zealand le teimi nei. I le whae loina mai o ia fuawhanga le malo na wha alia ai le min staff e malanga inga o Michael Wood o le nganga man wha moe au tūlama ina ia maua se fiso swadi mo pisinisi ia oi longa o nā whaina ona o le aia ni te ngata whai ngā ruenga. Nā ta ua fo ia le imin star u whausia le malo ia atunga lunga ma polenga o le tele o pisinisi ma kompani o lo a fia mai ua lātou ngā lua ai whaatasi se fo le whaafi tauli e awala le whaafai fia o na maua o te ngata e whaatino I nā lātou ngā ruenga. O matata o lo o fia I swinga nei, e au fia ai ia le vaenga mo le tausinga o te ngata mātutua,
o le ati na e o tau mafa mai le sami o fale fasimanu ai fa bena fo inga luenga fo fale ma ati na e o tulisi ai mai se fase enga i lungo le kiona mai si tu a inga o ta faunga. O le a wha o popo fo i le se funu mo le lua afe o tangata ta whao mai whafo e ma whai o na whai ngā ruenga i le tono New Zealand mo se taimi i le tū mau. O i la tau ia o iei nei le tono le tunuu ai o le a umaleo ngā o la tau visa i le aso ruas furono o kuso wha pēr le aso tolu tasi o mea o le lua afe rufu tolu o le a toi wha o popo i ai le isi ono masina e whai ngā ruenga i pēr ma tā whawhao i nei. Ai o isi tangata sa iei mua ni la tau visa wha pēr ai sa le maua se awa noe malanga mai ai ona o sa o le wha mai koviti e a mata ia o ke topa ona maua ni o la tau visa e malanga mai ai ma whai ngā ruenga i nei e a mata i la so tolu sfultasi o Januari lua afe lua fultolu mo le umi e se fulu mo le lua ma sina. Ua iai nei New Zealand i le o ngā tonunga le mū o se tūlanga whainga ona o le maulunga o le tau o le soifuanga. O whainu mela ua wha ai lo mai i se ripoti le vaenga whaasa le lau o le News Hub na ta ua mai ai le si tia mawae e fitu tesi ma le 3% o le tau o le soifuanga ai e le ai se si tanga whaapea o tutongi o tangata whainga ruenga. Ua avea lea ma mafuanga o le a whahina ai o mea tautupe a tangata o le tunu. O le teimi nei, wa le o toe ngawhatia e se tutongi e se lau se furu afe tā lai le tausanga, ia le tausinga masani o se ainga e toa whātangata i do tonu o au kilani. Wa le o toe maua fo i nei aso se ipu kofe o le flat white e lima tā la, mai ua matua mau o lunga lawa fo i ma le tau o le penisini ma le suau ue utu ai ta wale e pei ona iai le nei teimi. O le vaenga o pito taunga tā lawa i le teimi nei, mo se ainga e toa whātangata, e pei ona wha mau mauina. O le tau leo fale ai moise lava i a ai de tele pei o au kilani, Wellington e makalai stete, e launga te sia umai a inga o loo tongi i a lato mo kesi, wha pēr a inga e mautu tongi i fale o loo no nofo ai. O wha mau maunga mai le mano ua i loa ai, o le tau se fale mautu tongi e tonu ni potu moe i au kilani i le taimi le nei, e tusa o le fitu se lau iwa se funu tā lai le vai aso. A o Wellington o le tau o se apartment e tolu potu moe i le o ngā tono le lau mua e valu se lau fast furu lima tā lai le vai aso. Makalai stete i le o ngā tono le fo i ai tele o le tau o se fale mau te tongi e tolu potu moe e lima se lau lima se fulu tā la i le vai aso. O isi vaenga o mai tau ina le matua taunga tā lava i le taimi le nei o le itule a fia i le tau o mea tā mafa wai loa i se suenga sa wha tau teia e lau fisa la fonga. O le tau mea ai mo se ainga e au fia i leu runga li ima se whanau e tolua e tusa lea mo le fasa lau se furu fitu tā la i le vai aso. O Wellington e tolu se lau iwa se furu ono tā la i le vai aso a okala e stete e tolu se lau lima se furu tolu tā la i le vai aso. O lo o tūmau pēa o na wha mamalo pulenga o taimi o wha la wha fuasei i le Ayo Nelson, wha pēle tūmalo Marlborough, i le tumutumu o le motu saute, ona o mawhatianga e mawhua mai winga low wā o le tau. O nisi o waitafe i lewa enga o le tunu ua wha mawina i se tūlanga o pito maurunga ua o iai i le mamafa mai ai o ni tā whenga. O le aso sā nafi sa wha iai se whona tanga whala wai tele, sa awai i a pule nuu o lewa enga o New Zealand, wha pēr i sinia mana tau e to mai wha abitoa i ngā ruenga o le sua vai, a toa mo matanga ruenga i se ele maa lo, e wha atala noi na ini fuafuanga, mo le toi wha ale leia o mea sa wha ale anga ina i lo longa ma tā whenga ma mawha i le vai aso ua ma vai atu. Wha adia mai i lefon tanga e le tamaita i pule nuu o Nelson o Rachel Rees, o lo o whaia tūlanga umatala whea ngai, e feso swani balango na wai i tangata ua whaina ma le anga o lātou whale ma isi mea to tino ona o lo longa nei. E manatu li tangata i pule nuu a tonu o le a tele ni tau sanga e tau mwhai ai e toe whaafoi le tūlanga sa iai mo mua Nelson ma pito nuu uma wai longa na mawhatia i tā whenga ma lo longa. E whaitau se lau la whai tangata na ave se mai mo lātou whale
ina ua whaalega ina I rolonga ma lama ti ailo la tau saonga le mu ona o solo ele ato ai fo I mata whenga o le waitafe o le Mai Tai River. Sa wha mawhaina le pule nuu o lo ave le wha mua le pulenga e maise o ngā luenga la vea I le malo I le vave ona toi wha fo I tangata nei o la tau ainga I se tulanga saonga le mu mata la whea ngai. Sa wha lia stasi o tamana a wai lea tanga o la ua monona to lua ua wha alega ina no la whale mai ua le aise mea to tino tasi o toe ua ta fia e ma wha atama ia le vai ma le palapala ua toe o le van o lo o toe o lo o mawhai o na mo moe ai. O le so o le atoe wha awa waisu e suenga wha apitoa o whale uma sa whaina ma wha atama ia I lo ngama ta whenga ato ai masolo ele I Nelson. O la whainga o whale ua wha mawina sa wha atama ia e 5 sa lau fitu sifuru ai ua 2 sa lau waru sifu whale ua uma o na sia ma whai I aisa I li linga mai ea. O le iwa o nei whale ua ave I ai le stika lanu mu o le whailonga lea e le ma whai ona toi no whoi e tangata ona o le onga o mea ua wha atama ia ma wha aleanga I nai. Ua wha mawai mai lona tau whinga, le wha tonu o le wha lapo tonga, lea ua tu wha atasi I ai kolisi o matata SS e New Zealand, e wha ingoina o le te pukenga. O ia lea o le li soafa I a Stephen Town, na wha mawai mai le tau whinga CEO o le wha lapo tonga tele I le vai aso na tua na e tunei. Wha ilo mai wha pēr o le li wha tonu na aveni o na aso malo lo, mai sa maua pēr lona tutongi, e o I le se fulu tolu awhi tā lai le vai aso. O se lipoti mai le wale sifasa le lau New Zealand na tā uai whapea. O le whalapo tonga le nei o le te pukenga e tele le mau whaafi tā uli wa diari mai ai a o tau whai ina ia o I le whai unga le tausanga ua tu whaatasia uma iai a onga o matata SS po Politex ai whapea fo ia onga whaapitoa mo suenga whaate konolosi a toa mwhaalapo tonga e whaafoina awa o ngā whaapitoa tau matata po o le Industry Training Organisations. O le halia I mai o le whaamawai ngā le li whaatonu le nei na whaelo mai ai le sui o le partia le National mo mata upu tau awa onga le tamata I whaipule I a Penny Simmons e te le lava mau visili o lo fia mal malama ai I mea ia o lo te tupu e ma e leo whaalawa I tele ina mai e winga I le mata upu le nei. Mai o lona ta awhi, e ta tau o na whaia I aisa suenga mai ai a le ofisa o le sua tusisili a le malo. Whailo mai e le li min stawa onga o Chris Hipkins o le whaabo tonga o le te pukenga o se tasi o atina e tele a le malo. A mai tele mano noa ai le mau whaafi tauli o lo o te tupu mai ai o lo iai le whaamoe maurunga e le tau o na masuinga ma lia ia whaale tonu I nai masina o luma nai nei. O le nei whaalapo tonga, e tusa mo le se furu mo le tolu afe, le a whaai o lana au whai ngā ruenga. Mai na whaalia, e o I le se lau miliona tā lāse vai ngā tupe o le apa pe ngau I le whaai unga o le tausanga nei. I leisi vaenga o le tātou tala, ua whaalia mai e le vaenga o le tinei mū, ma ngā ruenga la vea, I taimi o whaalavelau e whaafo sei, o maaia e whaonga ina I telefoni wha mea ai, wha pēr laptops, ma mea ula ai le vape, e ono I aini tūlanga ma tautia, e a diari mai ai, mai te taulawa o na whaonga ina ma le wha ai tete e ta ngata uma. O maa e aduai masini nei e pei o na ta ua, e ta uelenga na peritania o le lithium ion batteries, o masalomia na mafua mai ai se afi, lea na mu ai le whale o se ainga I au ki lani. E whapea o se masini e vili ai whao po se drill, e alu I le maa whapea na pā ma mu ai le whale o le ainga. Sa whairo mai fo e whapea o le tolus fulima I le nei o mu o whamao nia na maa fua mai ona o le aitu ainga o maa I le tausanga le nei lua awhi luas huruma le lua. Ta ua se suisi ni o le tinei mu mga luenga la mea I taimi o whaalavelai whaafosei, le fans, o le li o Todd O'Donoghue, e te tau I tangata iei masini e aru I tu ainga o maa whaapenei o na matua whaai tete I le whangaina o ia maa I lunga o ni laulau ma tawhatafa o ni mea whaingo fie o na mu.
sa wha mawhaina mai a whai e mua i se whale o le mea o pito tā ua lava o le mauti noa e o uma i whafo tangata mai se whale ma ia mawe o na whesota i atu i le tinei mū mō se wheso soani. Na pa u i le lua afe tasi i le se lau la whainga o mai fau o le COVID i tua i le lautele o le tunuu e tusa o whainu mela ma wha mau maunga mai le mita ngā ruenga le soifua māloloina mō le aso sa ana nafi. Sa whailo mai fo i whapea e whase lau tōru sifuru ono la whai o tangata sa tongo fitia i wharamai ona o le COVID e au fi ai tangata e tō fitu i te tonu o potu e tongo fitia ai mai au pitu sili o na tia ngaina po o le ICU. O le fua e valesi o tangata maali liu i le whaamai i te tonu o le vai aso ua mawai tunei e tusa lea ma le se fulu i le aso tasi. O maliu fausa whaamawina nafi e se fulu ma le lima. La lea ua o atua nei i le afe valu se lau lua se fufa la whainga atoa o e maali liu i le whaamai COVID i te tonu o le tunuu talu le whaamai. Ai o le awha inga lava o tangata New Zealand ua maua maa fia i le whaamai COVID talu mai le amatanga ua sili atu nei i le tasi tesi maleono miliona. Sa whaalia i luma o le komisi o lo ngafa ma le suesu eina o sa wanga e whaasanga i tamaiti sa i lalo le tausinga le malo mani e ka le sia i aso ua mawai e whapea e saule taimi o le atata waiona whaamalo sia i e whaia onga e tau te tala ma male malamba i le ngangana a toa maleanga nuua Maori. O loo ma mafa suesu anga le komisi i le mafu anga o leo pito to o tele o tamaiti Maori sa i lalo le tausinga ma le vainga le malo ma haafia ai ini sa wanga i aso ua mawai. I le mori mau o le whaatonu o le komisi o ngā luenga whaafaya o ngā New Zealand o le whaltua ia Leslie Hoskin i luma o le komisi sa i tauai o le teimi nei ua mana o mia pulea onga ina i whaamaunia ua whaaleleia le malamalama o whaia onga i le ngana Maori le te reo a toai maleanga nuu le mātauranga Maori. Sa i whaamawhaina mai fōi o loo whaataua ma whaamamafa i le komisi o ngā luenga whaia onga i a lea vahenga ma le whaamoe moe e iai le taimi o le a whaa lango ai le maua se tu spasi whaia onga i tō mai maleanga waa o whaia onga i renga ngana a toa maleanga nuu o Maori. Ta ua fo i Leslie Hoskin o le tausanga o mawai today e tolu se lau se furufitu la whai o whaia onga sa le i mawhai la tau na wha amalia ina i tūlanga nei o leanga waa i renga ngana maleanga nuu o Maori i te tonu o New Zealand a toa. O lo whanga solo i le taimi nei lo i longa al komisi sua le malo e winga i ngai o inga mai matanga luenga e se le malo whaalapo tonga e a fia i sa wanga whaasanga i tamaiti ma talavou a tō matangata maa tua se i o i la so luas furuono o kuso. O le waiaso le nei e o nea i luma o le komisi i a sui o le matanga luenga wa aia tamaiti le oranga tau mariki whaapea le matanga luenga o whare pui pui le ofisa o le komisino o tamaiti whaapea le ofisa o le komisino o sulufainga o le matanga luenga o tangata Pasifika, matanga luenga mo mata uputau Maori le te puni kokiri, whapea mo le komisi e pūlea i a ngā luenga ale malo le PSC. O le atu rai luma le whaamisidonga i au kilani le so, se li ina loka i leo i le sa mamolia i le ave taawale whaatamala, ona o le se o le awala na uia e lana taamale. Sa lipo tia mai le whaale tonu i le pitonu o Green Lane, ina ua moli mawina le anga i atu le taawale le nei takata i le itu o loo oma i ai taamale i le vaenga e whasota i ai Green Lane ma le motorway, po o le vaenga hoi le ta ua le on-ramp e ofi ai taawale i lunga o le au o le tele nu me le tasi. Na whaai loa le leo e tele ni wala ausa o lato maua na lipo tia tuai i a se awe taawale i le se o le mea na ui aila na taawale lea na iu ina whaatu ai Samali. Limas furua te usanga le matua le nei tangata mai na whaalia mai leo ua tawhia ma ua molia mai o le atu la i lumo le whaamisnonga ai o le mesili o na taua e le ai nisi taawale na lawe vehai i le nei ngā yoinga ua tu ina mai eise whaautuanga mo awe taawale ina ia mātala i teiwi uma iai i lunga o le ala tele. Ma le tala whai
ua maua le isi ngā luenga fau le li ile sa avea mawhaia ongo le leinei luma le olo peleki o John Plumtree ai le lewa nei taru na wha malo lo mai lona tofinga sa iai e le uni la kopi o New Zealand. O Plumtree ma le isi whaia onga lango sa iai le olo peleki o Brad Moore na wha malo lo mai o la tofinga ona o le tūlanga le manuia na iai le olo peleki i le taimi o le ta alonga ta a le tamisanga ta amilo ale au le kapi mai ai alani i New Zealand is taimi e le ima mao tu nei. Taimi nei la le o maua lava no Plumtree e ngā lue ai o stasio whaia onga mo le uni le kapi ale tu malo le mana ua tū mo le tamisanga o le NPC le o lo wha ngā solo i le taimi nei. Whai ungana nā o telefou. E le nganga fia o te toi whaatalo whatuai i le pa ia lo tātou tunu le amtango le neiva ia so fau e tiu te whao mga luenga. Ai alo maia e se whao poponga le nei tālai mea lo te tupu i lo tātou tunu i Samoa. Ia whaanga waaina ala la whanga, wha mausa li le lo toi whale, ma wha ma ite le whaatupula i o le te mau ainga. O le sini au tū le mata i alo lumana i manuia o Samoa, na whaai loe le whionga le tamai tai minista o tupe, le whionga muripola ana rosa mō lio. E taula i eise manatu o le whontanga lona sa fulmaltasi, a le whaaputu ngā tupe a le UTOS, mō le lumana i manui o tangata Samoa lua whelua sa fulmaltasi, lua whelua sa fulmale lua, e o atu lua whelua sa fulmale lima, lua whelua sa fulmale ono. Sau no le whionga muripola, e lima ta ia la au tu wa ave ia ia le malo la na wha mua. E na ia mawhai o na au sia moe mitinga le whainga malo fau. O le wha le liho leo ati na al soifua ngā lau tele, wha lau tele ino le tamau ainga ma ngafa tau limaina. Saunga le mu ma le wha tua ino pūlenga le lei. Sio manga ma le pui e masui ngā le tau, ma tūlanga i ngā ruenga le malo ma tina e te tele. Whai lol tamai tai minista, o le whaabua mua le whainga malo fau, o le atina ina leo a inga nuu mala le whanga. Mai te le tonu muripola, o le soifuanga lau telo a inga ua manui ai nuu mala le whanga, e manui ai foi e ka le sia, ma o le manui ai foi leo Samoa atoa. O le whaatupu tele ina mwha lau telo le tamau a inga ma ngawhatau lima ina atina SS i te tonu nuu mafiu anga. E iei lon tele tonunga, o le asao sao el whaatupula i o le tamau ainga o le atunu. Na toi wha amanatu e le whionga le minista o tupe, le mafu anga ma le wha moe au tū na whaatui nai e le whainga malota luai, le whaaputu ngā tupe le UTOS o le tui nā tu leo awa nomo tangata nu umo Samoa, e au fia i tangata taito tasi ma pisinesi, o whaalapo putunga e pe o lotu, o ni maftanga ese te tono nu mafiu anga, e whawhainga luenga i nāia lātou se leni mō sa lātou tupe whasili. E tolu vaenga au tua whaai loa le whionga le minista ma le pulenga le UTOS, e manuia ele au whai unite, mai e whailun talitununga e te lele sao nei se leni, i le ngalue ina o le tamau ainga o Samoa. Mo mua ia whaawawina pēo na whaalawiloa o au nanga le UTOS i te tono nui tua, mai e si tia tūlanga whaalawiloa e whaatino le motele i sa la whai, e au fia e ma le whaalawi lo mo tātou tangata nuu, wa tō fia mo ngā luenga whaawai tebi whafo. Lua ia whaatupula ia le numero tangata whai unite e le ngata i Samoa nei, a ia whaapefo i ma tātou tangata nuu lo au maui atunu i whafo, e au fia e se sa ili ilinga i le ono whaatu wina lea, o le whaia o se whainga pa anga mani ofisa li UTOS i New Zealand, Australia, ma Amerika Samoa. Ma ainga lona tolu, e a tangtanga i pēli UTOS il no atu tupe le au whai unite, e ni whaalapo putonga ma ni ati na e wa mauti noa, e whaale tonu o lātou tu langa tau tupe, ma le toi iaise se le ni e toi foi mai iai. O le avel whaamua mua le whionga le kovana o le malo o Amerika Samoa malana whainga malo, e le tele o mau mafui e lai te o lo whaaluina pēle luluina ai o le moto,
E afo mai maunga mua mata na toi o la e vai lulu wa whala wiloa i ono fisa whasale lau le tae au nei. O le awhaia se tusi le kovana ma le whainga maloe mo mori mai le fionga le tamaitai pale mi o le malo Samoa. O le ale taunu waile la whelua inga na tu e tali malo ai Samoa e le masina fau se ia iai se aso. O le whelua inga le ataitai o whainga maloe lua. E peo na whaalawi loa le fionga le tamaitai pale mi o Samoa le fionga fia me Naomi mata afa ina ua taliu mai le whainga malanga le motu i sasae. O le afa atala noa wili ili lo nisi o mata opo na amata o na whaailu le whelua inga sa tali malo ai Amerika Samoa. Ai o le whelua inga na whaia i Amerika Samoa taitai o malo e lua na whailua le fionga le tamaitai pale mia o se whelua inga e wha masani ai sui o Samoa ma Amerika Samoa. Ua tautino le fionga le minista o le pulenga o malaiva alele a Samoa le fionga olo fiti a fuava ai. Olo na fina wina o le toe te tala i leo le malaiva alele i whangalii. O le whailua inga lea na whailua i eita itai o malo e lua i Amerika Samoa ma Samoa taluai. Na whaoa ni ai se whanonga mai le malo Amerika Samoa e mana o mia lava le te tala o whangalii e whaafai fia moa lato whe malanga inga ai meise tūlanga taupisi nisi. O le ganga foi le tasi o le finangalo le fionga le minista o le company va alele al Samoa Airways ia le atinuu Wayne so o ialo. E vave atu whangali i mo whainga malanga ma whela ua inga o le mamalu le atinuu ai meise la vo tūlanga taupisi nisi. Whailo le fionga olo e le isi tūlanga wha le tonu i el malai va alele lenei o tūla fonofo i le saunga le mu ma le malu pui pui au a inga o lo tūla tāne iai. E leo maa maa ilwa ai maa walunga le pulenga o malaiva lele. Ai sa wha ilo manino fo e le fionga le minsta ia olo e wha a wapea na toe te tala le au au nanga. A wantu pe maua mopi sinisi mo le vao Samoa lua. O le mahe ai o le toe tape nanga ato o le malaiva lele o le a mauti noa ai le lei ato toa mo le toe a matali o lana tautua. So no le fionga le minsta o le atu ina atu fo i lea fautuanga le kāpeneta mō se aso tala whengai. E toi te tala ma amatalia i ngā luenga maasani o le malaiva alele i whangalii. Mai o le toi te tala i o le malaiva alele i whangalii, wa mauti no ai le ta atia lo le malaiva alele i tia vea, o le a le i loa po le ale mea whaia iai. Ua tōwhia le fionga ia leota wha amatua inu ali e lua salani, o se ofisa sili o le matanga luenga o le ofisa o whainu mera wha amawina Samoa. O se tōwhinga na i tautino, o se wha amnianga mai le tua mo ia ma o se miti fo i waloa tausanga o ia whina wina. O le fionga leota, ua 5 tausanga o le soifua mai le afio anga o avao i savai, ua whae poipo i le whalitua ia Ferita Simanu, mai le afio anga sale i lua, mai toa whao la alo. O se talaanga o le tamaya a leota, o se tamari isa amata whainga ringa mai le tausanga ia whiv se la wiva se fulmalua le malo, e le whatoa mai ai o a wha te tele sa a fia isa mo o whamvalilia, ai whatoa mai a fo i leo lana vasenga se fultolu mai le kolisio Samoa. A unga lue ai mai le vaitau ia le fionga ia leota mai le ofiso fo i numera wha amawina, sa awina atu le matanga luenga ia tunu i whafo moa o onga mo leono vayaso, e le masino iula i afiv se la wivas fulmalilua, e le vaenga le SPC. O ia o onga sa fito i tonu i ngā luenga tau su e suenga, ma le tu whātasia lo reporti wha amaumonga i tu tino ese, ma mata whaio i tau ave le malo ma le talito nungo le larolangi, o le fatu lea o so se atunuu, o le sao ma moni o wha amaumonga e au ina mai lea taimi ma lea taimi. Sa ngadue foi le fionga ia leo te ngā luenga wha official mtanga luenga tupe i le afiv se la wivas fumalifitu, au le lua afe maltasi, na whidwhilia i lo o ie avea mo ofisa si ni au tupo le principal officer. Te leisi vaenga o nanga le malo sa ngā lua i le fionga leota, ai uato fia nei, avea mo ofisa sili, o le pulenga o le ofisa o foi numera wha amawina Samoa. O tala fawia, manuel amatanga o le neiva yaso le tātua tunuu, whasoifoia.
Whamalo whaftai le whawhumai le tunu na ua mai atu ia le toa whasalawina o talafou ia mai se o tala mai Samoa ia i le nei fo yaso e pe ona ia i fo le tātu tautua ia la wala leo le si fonga le lau mwai Wellington tasi ono tesi ma le tasi whamo ia polu mfo le tātu app o le Facebook ma le tātu YouTube le ni taimi o le uli tālofa tālofalava ia malo le so i fo ia malo fo le langi e mama ia le pa ia maulunga le tātu wa tinu ia o e fo i o mafuta mai le ngata le tātu wala leo fa pe fo ia nisi o tātou upenga tawha ilangi e pe ona iai le tātou Facebook ma le YouTube ia lea ua mai mua mai le taimi ia ina ua awhatonu lava le tūlai se fulma le lua le taimi New Zealand le asonga fua le aso lua se fulma le lua o le masina o kusa lua fe lua se fulma le lua toi wha malo atu le taimi tā lo le tasi ia ona tariu fo i leo tātou whaasalalungu tu sao le tātou ofisa autu ia i lalovai al tautua mai ia le huse ata se salam sam se pa ia le tūlai tolu lunga le Facebook ma lunga le tātou YouTube ia ili manatu ia ua to telefo ile ua malolo mal nei taimi ua foi tau maftanga o le uli ia mai foi tari ngā sua nei matua matua ia olo whaafonga mai tonu ainga mai se foi tonu maota ngase ma maota tangata matua mana tua tātou le au olo nafa ma nei matua ia tau tua nala tau fuala au ia le ngata ilea po inia la tau apoi mino nei foi yaso ia awane imisi ia ua pepesi mai la foi fa mai nei taimi ia na fa manatu tupea ia pui pea tātou saunga le mu ia wale faia lea o tātou tarifafonga o mask ia mai se ia o tūlanga pe ona whaamanatu mai fo so fua malolo ina lea taimi ma le taimi ina ia tātou tau sia ia mausta ia pe ona ia le fulu mao lima se i tūlau ia e ono pepisi le whaamai ia aua ne i foilele ne i tūmama ina ia tātou ia wai pe ua ngalo tula fo le whaamai ia ma whapea ili to tele ia ua uma le whaamai ia le ai wa tili ai ona pepesi le whaamai nei taimi ona le ua sau whaatasi ma le malulu ma le flu se i tūlau me lea ia na whaamanatu pia vanga whapena ia le manatu ia ua lava tāo so fo i tātou ia ma ua iai fo i tātou i le puipuinga o le whaamai pe ona ia newa i taimi ia o lela whaasi whaau atu ia whaafiafianga o pese le tautua la wala leo si fonga le lau mua Wellington to e whaamalo atu ia whaatalofa atu i la tau o whaatalofa mai le taimi ia e usimail whaafonga whaafiafianga ia e whaa toa file mua i foi ia ma talitari maari e le sua ale tātua tinu on taimi si fonga le lau mua Wellington to e luas kuliu minute ia o na talo leo leo tu la tasi ia ele wa usai sua mai le ngata ula Pangalo unau isia ufana we beila ba utingau na ole feo ai solo la bole ai ma tu ipala u feo se vai wa puka ole ai nga umai le leo ise umukuka sao de la ba male loko kinga uma male fia faia ba a fai me ai o kele ai kuria o ke ashuai ile mama ole ala o ke fiu era o ke nei no peka ke aka fo i mai ile fale duru lo ka ulu o ku fo i nga ulu ai o makalo fa pe o fi o ku funge ma piuki se suma o sini ona fa uma o so mai fula ilo fa ku ile umuka tau choma senga ele o se polonga saulo ka fa tofa umalo fia faia ba okay mo ile po ai ko e va bela awa ele ai o se ma umanga e ko akele kama ole sifio kaka ole makua paiela a o ana aka ka senga olo aka e fa akuli filiala e o ina kaulanga ole va a o mala ai misi mase kupe se kanga Marie mai o sunga ole kongulenga ole a o foi kwa mala o kala lenga e fa ilo kama ele kukusa uma faia va sa o kausilava male fa ama on ya va be ai on o woki na ole o mai ai uma me ai ele o o se ai sua vai se suma o sini ona fa uma o solo poco ma waluma koe o vai fo i male shuka e
tautonga senga ele o se polonga saulo ka fa gofa umalo ufia faiava se suma o sini ona fa uma o solo boko mawaluma koe o vai fo i male suka e tautonga senga ele o se polonga saulo ka fa gofa umalo ufia faiava se suma o sini ona fa uma o solo boko mawaluma koe o vai fo i male suka e tautonga senga ele o se polonga saulo ata mai la ia le nei auli ma ese mai luma ia ma tali madia le sua ia pe ata mai ia ma ese mai luma ia pe fa pe ua ngalo la ulanto le auli ia fa fo mai la i tatu fa fianga ia pe fa ua fa ata mala fo nei aso fua ia ta pe nei na fo io la ulanto le tinale ainga ia ua e fia tama fo ia le nei aso fa mai fa pe ne o ia sili ai o le uti la va ia uti tali le ia tauli tolu ia pangalia ia ule tu sai fo ila male nei aso le fa ngata fo nga luenga sa fianga ia ue mana o mia la fo i sta maftanga ia fa pe ona wa le tai le to e luas fu lu minuto na tale o tas to ama tai le telo nga luenga ia la talata na tatu fa le lona ina i eveloni le Samoa taste ia susu ia nei taimi matua vela va sola to sa pasui ia ma le tato kuka manongi na ia il tato fa le lona eveloni ia le Samoa taste wa vela fai fo o le keke pua ia o pani keke ia watu ai ma
ia malisia umeni ia ole kuka ia ole faalifu talo faalifu fai so se mea te anga ia ina pe tau i le malonga lala i lofia tau sami ia le taimi ole aule pau alona ia i te ole sa utupe ia we te ole sa utupe mantua ia sa le talafu ia fa ia pe o ena mo la utupe ia na ila utupe le nei aso ia nga ia ne lo ina pe fa pe na te la talata ni ina tatu fa lo loa le Samoa taste ia le sunga le pole ia piva le ota ma faltu ia tise ia nga ia ina ia wa fu tau maftanga o le uli ia pe fa tau fu tau maftanga sto ina masilo matua ia se isu ia fu se la tau sami o le nei fu yaso to luas fu minuto na tale o le tasi ia ona talilo tatu fa salau ngai Samoa i le tau tua le sunga ia ta se salam sam ia il tatu ofisa autu i la lovaya ia o le atau tua mai ai le tula tasi pepenino tia fau sa au sabalimali ia masue atu sa tahani Tunga mau
Olha, fa mai le se mai le Atua. E fa pea la tangi al mai le foi nei wa. Waita we tango tongi wa ai u. Sau le mai le foi nei po le uli wa ai lau. Tau ma fatanga e ta lo tongi lo. A kongi la fa pea tala al mai. Pea la tangi al mai le foi nei waita. We tango lo tongi alu la tosi me ola, fiola. Toi fia ai. E fa pea la tangi al tai faula lea. Ole mea lea ole siu. Se awal fem to awal matonu pa ia. Ya al tangi foi nei al mai le te alu lau teine a te wa al watu tope o le mai. Tuai ngā mai le foi nei e nofo ai le tau tala e te ea ua futi lo vai. E whatela tangi tama. Peise mai le foi nei sa uni o le a tuma oe pe ai foi oe a fasa moa o le iti. Ia Paul Pike. E whatela me a kafa. Ia ngai te ilo. Eo e whapena tangialu. Eo masani la ngai tolua mato mai. Eo. Ia e fo il mato pusi. Ia le la tangiatu pusi fambul mole. O le tangiatu nei o le pusi. Elle o si pusi Atua, a o le fa si pusi. Ia mai langa la tau te le sila, fia tangia le foi tu ainga. A fai e eisa o pusi e tau na e malama le i le tangia le cats. Ia po le pusi foi. A tangi la le pusi foi le tamai pusi ilon tinai fa pea. Mamiau. Ia so ia na mua sa ia pusi fa pena awaso nei. Ia wanga sala le tunu. Ia matua tu muli la lolangi le anga sala. Wale to ngana ai le pusi i se ngana fa pena. Ai sama sani fitangis tama pusi fa pena. Mamiau. Tai tu sama le opolele mama tu sta mai pepe. Tina pa fasa mo ai atali mai la ia le tina le pusi no fatele. Io fa penal tangi el pusi foi pusi tina io e fa pe Solo, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe gatayala, awe si umbo, fa per masi papa. Solo, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe gatayala, awe si
Male pa ia lasi o tama Fina malea walumaa Io e o nganga ai malo sila fia so le fiku fale sa Welcome to Mangu Wai leiloa eva E siri ai le kuu ia he This is still sila Samoa Aku ai le sao O Aotearoa sau Sauna e alu He ua umata Maua taita si maleno foanga Solo ta Baioa Solo pa Manamo aulele Awe natayala Awe si umo Fapema si upapa Solo ta Baioa Solo pa Manamo aulele Awe natayala Awe si umo Fapema si upapa Awe natayala Awe si umo Fapema si upapa Musika o malolonga ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. Malova tai pitonu solo mai le sunga Mr. T no to iva minuto na ta leo le tu la tasi to e fa maloa tu le tai mi le mafuta mai le tatu tenu me sila to lo fianga pe au manga luenga o lo mai mo fa fo mai tonu fa fainga luenga me se ila to lo lunga la wala le tai o fa fianga so filoi ya mo mo le atu fa faingo fi fo ya nga luenga o na lo englue ya me fo i taringa su o tatu tenu ya mai la to fo ya o lo fi ho i ta vale le tai fa ta lo vatu ya le uso ya ai leo te mai tau atu ia ni taimi ia malo lava le mafta mai leo se Ellen Maxi le pou malo atafau yo tatu atafau am fia te ia le mana mo malo te ia le tau tolu ia ai le se me ia o le meta ua lava ia o lo wai me o le pule le te mino ia tu o nga wenga malo lava le mafta mai fa fia fianga o le to valu minute ia na tari fo le tatu fa salonga ia so ta o mai fo le so ia ta sesa mai Samoa ia le tatu ofisa o tu ina ila lo vaya ile tula tasi ia le la vatu nei pese ia so tu nei pese ia lua ia na mai a fo ile o tatu tu si fonga la mua e Wellington e ora fatu ma tatu tunu e misela to fia pese fa longo pese fa so le ma fo fonga o le uli pe sunga ia ele le po ma lo lama lo fatu tae a una ia se fatu tae le uli o le aso fua What a fantastic band.
Ioe mai te ea ia elenia upo le pese fa mole lava tatu tunu ia Samoa le tunu pele wa mai atu le tau tuar si fonga le laumua mai lona ofisa au tu limas fumatasi man Kevin i polilua mo le nei taimi au le ole ataliu tatu fa salunga i le tau tu mai le usa ata sesa mai Samoa i lunga le Facebook mo le tatu YouTube ia mo tatu wo fa longo mai fa fonga mai tono ainga mai si tono nga luenga ma mo tanga sengase ma mo tanga tamatua wa mai atu le tatu tua mo le nei taimi el manatu ia sa fa mle ina lau fa fonga malau mai mo mai le yaso ia el tau tua fa malu atu fo ila fo ise upu le longo malie ia o le tau ta malie lau mai mo mai malau fa fonga mai ia fa mangalo sa unanga ale au fainga luenga fero ta le tula fitu me le taimi fa so ifu atu mo le taimi mai Wellington Wala launei o le whanga